Mi ci kɔm ni da̱ŋ rɛw ci kɔm ni da̱ŋ bäkɛl ci ɣöö ka̱n kɛl. Ma dee kuäär jiök ca thiec ni lam bööth ɛ ciɛk kä lam bööth ci nɛmɛ la̱t ni nɛn ɛ yɛ ŋu kuany ji̱ mɔ. Lam ɛ ŋa̱t dee lo̱k. Gat Ruth Mac ɛ ŋa̱t dee lo̱k. Nɔmɔ lot ɣöö dee thuɔ̱k thi̱n. Dee jiök nɛnɛ nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bi jɛn ɛ guic ɛ ɣöö gɔaa. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi thiec duɔ̱ɔ̱r kua kuäär kua jɛ thiec ɛn President Salva ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ rɛ mi ka̱n ni kɔ. Ci kä da̱a̱k dee nɛ wä jiök bɔ, okay, mi luɔt ɛ jɛn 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 nɛnɛ ciɛ dhururɛ. Kä ciɛ mi lat kɛn ɣöö nɛnɛ jɛn ni cɛ rɛ mi lat naan rɔ jɔɔk. So kä ɣä dee guic ɛ ɣöö ji̱ ram mi ciɛ wä kɛp kɛn ka̱p mɔ cɛ rɛ mi luɔt ni ɣöö nɛnɛ dee raa ɣöö mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ dee go̱r dee ni kɔŋ duɔl jek. This is a jɛn ɣöö ji̱n leader. Ni mi dan dhɔra jɛn ni a kuany gat tuɔt, gat tuɔt mi ci mi ŋäcɛ kɛ ruel. Ca yaŋ mi pay diet ca dee pɛc. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi ŋut tëëdi kɛ ɣöö bi gaat ɛ tɔ̱ bi buɔth kɛ lɔ näk. Diɛw jɛ ni kä ciɛ man nya biɛ. Ɛ jɛn la guiy ci kɛn kun luaŋ mal ɛ päl kɛ jɛ. Wi̱i̱ dee kuaŋ ŋa̱c tëë län mal ɛ thiëëkɛ. Ci ciɛ na̱a̱r ni cieŋ Kiir mëëdan. Ca pal tuun ni dɔŋni. Ca ja pal kɛ. Kɛ ɣöö pal tuun ni dɔŋni ca ja nhɔkɛ ba yaŋ pay diet ba naŋ wec mi cɔal i̱ ŋa̱t kɛ. So mi ci yaŋ dee gaŋ bɔ biɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ ɣɔ̱k ka jaak ci buɔth kɛ dee näk ya dee kä jiɛ go̱o̱r. That mean ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Ɛ ji̱ reel. Go̱o̱r ni lɔk kä rak kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r jek ci bi lɛ go̱o̱r bɛ rat diɛn duɔ̱ɔ̱r jek. So ca lan ɣöö lo̱k ɛ lam bööth, ca lan ɣöö lo̱k ɛ gat Ruth Mac, lat kɛn ɣöö kɔm ni ca kɛ da̱a̱k jek. Cikɛ wä dhɔr kɛn. So mi jɛɛn lot in nɔmɔ ikɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r bi na kulɛ cie wi̱i̱ na ca liŋ kä media. No, ca dee deny. But thil ram mi dee thiec kä ka̱a̱n ni, dee thiec ni President Salva Kiir. A ɣöö cɛ ram mi buɔ̱ŋ ni kɔ kiɛ ka̱a̱n ni kɔ kiɛ tɛn ci la da̱a̱k. Cɛ ram mi ci kɛ naŋ dhɔr kɛl. Mi cɛ wä la lɔc na dhɔk kɛ dee na biɛt. Ɛŋu kula argue ba na wä kueth kɛ jɛ kä media. Kiɛ ba na wä kueth kä special gathering. Mi tɛn lɔc na dhɔk kɛ ca kɔm mi ca jɛ. Guɛ yɛ nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Dee mɛn dɔ̱diɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bä mi kuc celebrate, ku celebration la ku lat ɣöö bi na bi celebrate ɣöö nɛnɛ. Ikɛn ina luäk kɛ ko̱r. Ma nɔŋ bä guɛc jɛ ciɛ baŋ kä ji̱. Ko ca kui̱ni yɛ yɛn nɛy di lar ɛn nɛnɛ kɛn yɛn ben dɔɔr, kɛn yɛn nɛy luäk kɛ ko̱r. Kɛn yɛn nɛy luäk kɛ bööt. I̱ ku yɛn enjoy. I don't think your enjoyment will be end. If you show us, we the SPLM participation, kiɛ struggle people. I̱ bi yɛn kulɛ ben a lat kä rual ni tin ci ca yɛ kulɛ lɛ, bi yɛn kulɛ ben nyuɔth ɣöö i̱ cɛ rɛ mi. The leadership of the SPLM is forget us. I don't think ci nɛ, but thilɛ ram dee jɛ nyir kɛ ɣöö kɛ yɛn gaat Junubin. So you are the citizen of South Sudanese. So you have right to be appointed, but you cannot celebrate it in the front of us. You challenge us when I was in Jalaba and I'm not struggle, and look at me. And then ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kä Jalaba mëëdan. I̱ Gatwec Mai, he was been fighting with Jalaba, and then I was struggle inside the Jalaba and kill you guy, and then now look at me. So I don't think this one is a good idea for you guys. Raydun ɣöö yɛn kɛ yɛn citizen kä South Sudan mi ci duɔ̱ɔ̱r jek, but nɛmɛ cɛ nɛn kä ram kɛl ni kä rɛɛw ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ni bɛ bi nɛn pan kä jɛ. La mal ɛ nyuth na nɛnɛ i̱ yɛn ji̱ SPLM i̱ thilɛ yɛ luɔt. Ɛ ɣöö kuany kɛ ji̱ ca kui̱c ɛ ɣöö ci bo̱o̱t kɛ unity. Ɛ ɣöö ci struggle. But ɛ jɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kɛ rac kɛ ɣöö ji̱n Gatwec mi tëë mi dee guic dee ji̱ lua̱ŋ dee ji̱ moc kɛ bakan. So what mi cia celebrate kä ŋa̱n ti da̱a̱n rɛw tini. I think ji̱ SPLM, they will open their eye. Ko tëë nɛy ti ŋuan ɛ puc cuckɛ ti lot ɣöö kä tha̱a̱ŋdiɛn ca kɛ ba̱r, tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ ko̱ri kä kukɛ lɛ nyuuri cakɛ yɛ kulɛ ca yɛ kulɛ ben ka̱m ŋa̱t di. Ɛ leadership kɛ ɣöö guic yɛ kɛ yɛn gaat Junub ma ci yɛn ɛ den celebrate front of the people. Nɔmɔ I want it. A ɣöö nɛnɛ ciɛ mi gɔaa. Ci yɛn a dee la̱t kɛ ɣöö yɛn gaat manikɔ mi ca yɛ ben moc kɛ guäth. So ci yɛn a dee ben nyuuth na ɣöö nɛnɛ a bi raan a nyuuth nɛnɛ i̱ Gatwec Mai mëëdan i̱ tëë dɔɔr. I̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ Jalabɛ. Telling people a ɣöö nɛnɛ ji̱n ci ji̱ kɛn yɛn ni dee näk na. Ma ni dee te kɛɛl yɛ tekɛ ba̱a̱r. Most of them, they've been wounded by the Arab during the struggle. But you cannot celebrate and show them that, "Look at me, I was enjoyed it," and then you suffer. Do you think nɔmɔ di raan wä bɛl run mi ca yɛ wä lat jiɛk? So yɛn, raan la ten lat la ka ŋäc. During the struggle, ram mi ci te dɔɔr kɛn ram mi te rɛc ɛmɔ, ci our chairman, late chairman, Doctor John Garang, a ɣöö yɛn, you take over. Lat ɛmɛ gui yɛn ɛmɔ, mɛ gɔaa kɛ yɛ mɔ. Mi nhɔk jɛ, a ɣöö bi la second class citizen in your own country. But bi bo̱o̱t kɛ unity. Kä cia bo̱o̱t kɛ unity. Cia bo̱o̱t kɛ unity. Well, today, if ci nɛy ca ci kumɛ jɛ ben jɛ ki SPLM cɛ lar ɣöö nɛnɛ, well, they are citizen. They have a right to lead and then to get something. I don't think it should be something dee yɛn a enjoy kä celebration ikun a bi yɛn a show ran bi ran lɔcda dɔŋ ɛn mi dan ta̱a̱ kɛ jalabɛ. Kä we know all your purpose. Cäŋ kua ko̱ lɛŋ ni bo̱o̱ni tämɛ ko̱ kɛn kɔn the same people. Cikɛ generation tädiɛn. A kɛn the same people tëë ku struggle. Kä buc. And some of them, they died without getting anything. Most of them, they have wounded, broken leg, arm. So do you think it's a good idea to you? Ɣöö dee yɛ ben cäw on front of the, mi lat kɛn celebration ni kuan a la kuany bi rɔ kulɛ ben, bi kula too excited. Kɛ, look at me. I was enjoying the leadership or the property or anything in South Sudan. Ku yɛn a la indicate kɛ ɣöö nɛnɛ run nɛnɛ mi ci ŋak ɛmɔ cɛ wä tekɛ riɛk run. So lot ɣöö nɛnɛ, ci ɛn raan bä cäŋ kɛn i̱ path pet, you still, you get something. So nɔmɔ guɛcɛ di jiök nɛnɛ, guɛcɛ gɔaa. A wee nhiam ciɛn a guic yɛ ruac mi gɔaa kä yɛ yɛn i̱ ti dɔ̱ŋ ci kulɛ bo̱o̱t kɛ unity kɛn yɛn struggle kɛ ko̱r kä kɛn yɛn a luäk kɛ bo̱o̱t. Kä ci our chairman ben accepted that and yɛn i̱ di diaal a tin, you the people who been struggle and then fighting, injured, wounded, broken leg. So this is our children. Thilɛ gua̱a̱ bäkɛ naŋ thi̱n. Ti yɛn kɛ rac kɛ bian nɔmɔ jek, but ciɛ dee yɛn a dee celebrate ya jamana. Rɛw tɔnɛ, dee jɛ luäk thi̱n ɣöö ciɛ thok, ciɛ mi ruac mi gɔaa. Ruac mi ci ruac ɛmɔ. Puɔ̱nyɛ dɔ̱diɛn. There are cultural. Kɔn mi cɛ jɔɔc, ɛ ɣöö la raan ɛ ɣän nɛnɛ. I̱ tëëkɛ mi dee na challenge kɛ jɛ. Ɣän lanɛ luäŋ ni yɛ. But ɛ ɣöö liɛŋdan cɛ kuɛɛr. Cɛ te la̱t ɛ jɛ kä duŋ kä ŋa̱t ɛn ɛmɛ ɣöö laarɛ jɛ yɛn a duɔl a la̱t kɛ gɔaa. Rɛwdɛ mi tëë mi bɛli kä ɣän dee bit la̱tɛ. Ci mi lar yɛn ɛn ɛ tëë mi dueer kɛ ram kɛl kä Gaa-jiök cɛ min ɣöö cä na da̱a̱k. Go̱o̱r ni ɣöö ba solution ni jek bi na move forward. Ci ɣän ruɛy ɛn täämɛ te la̱tdɛ kä nɛy ni la community Gaa-jiök. Ciɛn kɛ dääk ɛmɛ la community Gaa-jaak. Cäŋ ɣän ɛ ta̱a̱ ciɛ yɔ̱t puɔ̱n kä Libya gua̱a̱th gaat thi̱n ɔ. La̱tdɛ pek ɣöö cä jek ɛ ji̱ ka̱ny. Mi cä jek ɛ Nuɔ̱ɔ̱r bä, fine. Mi wä kɔn kä di̱i̱l ɛ lat kɔn ɛmɛ, di̱i̱l ya cä gui̱cni. Mi a cä gui̱cni kua youth ni ti ŋuan la raan wee ɣän diɛl, ɣän diɛl. A la raan mi ŋi̱i̱c jɛ nɛmɛ, ci issue, ci a ruac thi̱n diɛw jɛ, thil ram ci mi ruac thi̱n kɛn cäŋ ɣän dee bit ɛmɛ lan bä kä online. Kä ciɛn a lat ɛn duŋ di̱i̱l kä nɔmɔ. Ko mi nhiam ɛŋu kui̱ lɛ nyuuth ɔ ji̱ wut. Mi wut Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nyuuth i̱ ji̱ wut Nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu. Ko mi lat i̱ ti ci thɛn mɛk kɛ culture duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ma that mean ji̱n ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ko mi ku kɔn lar puɔ̱ny kɔn, puɔ̱ny kɔn, puɔ̱ny kɔn. Ci ram kɛl, ti ram kɛl ci ruac nɛnɛ. I̱ kɔn ji̱ kɛny mɛn ci naar liŋ jɛ wa Gaa-jiök. I̱ wa kɛ jiök nɛnɛ, i̱ ca bieyni lath kui̱ kɛl. I̱ ɣöö thɔ̱ndan i̱ ciɛ kɛ guɛl kɛ bɛr. Kä ki̱i̱r ɛŋa? Kä mi lat yɛn diaal ɛ ki̱i̱r ɛ bar. Ala yɛr wa tuɛt piny ki̱i̱r ɛ bar, ki̱i̱r ɛ bar, ki̱i̱r ɛ bar, ki̱i̱r ɛ bar. Kulɛ lan ji̱ ga ji̱ kɛny diaal kɛ bɛr. Kiɛ kulɛ single one person. Ɛn mi dee yɛ lim kɛ jɛ ɛ ɣöö yɛn. Mi ci rɔ guic ci nɛɛkun bi lät ikä. A ci bi lar Gaa-jaak kä ca kɛ lɛl nɛnɛ. Ma ji̱n cu na disturb. Kɛn ni yio̱o̱k ku cam ni kɛ biɛtkä. Ɛ ruɛy mɛ mi ca Gaa-jaak ca kɛ lar. Ca lar ɣöö Gaa-jaak. Inɛnɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱r dee jek kä South Sudan. Ɛ jɛn kua kɛ la lar ɣöö bikɛ te ka̱n ni da̱ŋ rɛw kɛ jɛ. A kua lar bä ka̱n ni kɔm mi cɛ jɔɔc inɛnɛ ca ka̱n yio̱o̱k kua kɔk kiɛ tɛn dee kɛ jek. Ca kɛ locate kä Maiwut. I have a question. As a Gatluak Cuk. Cɛ min ɣöö lo̱k kä Gaa-jaak in te kä Maiwut. Ɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yi̱k lat ya jamana. Cuan raan ci rɔ wiak ɣɛt kä mi ci bi luäŋ. Ji̱n bin, you eat your food. Simply. Eat your food. Mi ci rɔ jek ala ɣöö nɛnɛ ji̱n, ji̱ ruul, ji̱ ram, ji̱ reel. I̱ ci nɛy dɔ̱ŋ kɔŋ bi lät ikä. Be silent. Ci wä lat kä front of people. And then bi nɛy nɛn kɔŋ Gaa-jaak ɣöö ci ji̱ ram mi gɔaa. Thil ram mi lo̱k Gaa-jiök, thil ram mi lo̱k ŋa, thil ram mi lo̱k ram kä ka̱n ni kɔn da̱ŋ ŋuan, but mi ca dääk lat ɛ jiäk, ram ɛ dääk ŋɔak ɛ ba thiec. Ci kɔn ci nɛy thiec ni ji̱. Ma bakɛ chairman, our chairman, Salva Kiir Mayardit. We ask him why all the position of the Jikäny. Mɛ cikɛ lap kä location kɛl ɔ. Kɛn lar thiec tëëk Gaa-jiök thiec nɛ. The same thing mi wakä bɛ naŋ bä kä kɔn Gaa-jaak wakä naŋ Luŋ Cuk. Cäŋ ɛ ruɛy mɛ ta̱a̱ kä Luŋ Cuk, I will bä president thiec ɛ ɣöö nɛnɛ kuäärä ci nyiŋ ɔ cikɛ naŋ Luŋ Cuk. So ji̱ cäŋ ɛ ni ji̱ Maiwut thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. So rɛwdɛ bä kɔn Jikäny. Ka̱n ni kɔn da̱ŋ ŋuan mi ca ti diaal a thi̱n, ca ka̱n da̱ŋ kɔ̱kiɛn da̱ŋ wäl, da̱ŋ baŋuan. A ka̱n kä moc duɔ̱ɔ̱r ma ba President Salva Kiir ba notify ɣöö ka̱n ni da̱ŋ baŋuan ɛ ti thilɛ kɛ na. Nɛ diaal cikɛ ben kä kɔn Jikäny. Kä kɔn ka̱n da̱ŋ ŋuan nyiŋ Jikäny. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ni ɣöö bi leadership ba kulɛ balance. A jɛ ri̱th ɛn kua ka̱n da̱a̱k ba kɛ lar ɛ tëk ba state ni da̱a̱k kɛ nhiam, and then ba ka̱n ni wä da̱a̱k. Ɛ yɛn dee cɔl ɛ ka̱n ni kä thi̱n jek yɛn ɛ kä kumɛ. Ɛŋu ku la duer thi̱n ɔ? Please, cu rɔ jakä ɣöö ba ji̱ guic ɛ ɣöö ji̱ ram mi jiääk. Thil ram ci gɔny. Lakin cu nɛy wä bɛ lɔk kɔn Gaa-jaak ɣöö mi thil mi ci nɛy jek kä kumɛ. I̱ ci nɛy ɛ bä lar. I̱ bi nɛy ɛ silent i̱ kɛ ɣöö i̱ tëë ram gat mi pua̱t kɛ ciek mi ci ɣöö i̱ nɛnɛ bä guɔ̱ɔ̱r nyiŋ ciek. No. Thil ram ci da̱k kɛ Gaa-jiök, thil ram ci Gaa-jiök, but leadership in mëë lar ɛ ba ka̱n ni da̱a̱k kɛ jɛ. Mëë lar ɛ ba ka̱n ni da̱a̱k, ka̱n ni kɔn Gaa-jaak mi cikɛ thil nɛy ti kukɛ represent. A ci representation da cɛ kuɛɛ. A ci nɛy guic ɛ ɣöö ni ro̱ŋ nɛy kä level ni ci nɛy guic. Bakɛ kuäär thiec. Ci nɛy lo̱ŋ ni ci manida. Mi wee cɛn ta̱a̱ mi ca wä kuany a thil ram ci wä jiɛɛn. Ci kɔn diaal wä duth kɛ ŋu kɛ ŋu. But bi nɛy raacda lat. Mi ji̱n cruel person mi lon ɣöö bi lɔn ɛmɛn ci jek ala ji̱n yɛ jɛn bi nɛy diaal bi lɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ ci in tuacdu, kɛ ɣöö kɛ whatever. No, ci nɛy bi stop. Ci ɣän yɛn Gaa-jaak diaal nhɔk yɛn ɛnɔ. No. Ci ɣän ruɛy cä disagree kɛ jɛ. Bakɛ thiec. Direct bi nɛy kum thiec ɛ ɣöö ŋu ci nɛy thil ŋɔak kɛ kɔn Gaa-jaak. Kiɛ kɔn ka̱n ni da̱a̱n diɔ̱k tɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn. Mi ci ka̱n ni kɔn diaal a bi ɛ puɔth thiec ni ci wä kä wä cɔal i̱ Wulaŋɛ. Ma banɛ kɛ thiec, ci kɔn lo̱ŋ ni kɛ. Lat kɛ ni ɣöö ŋu da̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛk ɔ. Thilɛ jɛ kä yɛmɛ ni kä ri̱ŋ la da̱a̱k ni thuk duël kɔn kɛ ɣöö kɔn Jikäny diaal ŋa bi lar ɔ ci raan da̱a̱k wec. Mi ca ri̱ŋ da̱a̱k jiɛk ca lar kɛ ca ri̱ŋ da̱a̱k jiɛk. Ɛ ɣöö lat kɛ ni ɣöö i̱ na i̱ ŋa kiɛ gua̱n däkä. So kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ level tiɛni. Kä kɔn bä ti kɔn kɛ ni ti la cam jiɛc ti raan a go̱o̱r mi cɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk. I̱ bɛ cu lar ɣöö mi cɛ jiäk i̱ ŋɔak kua da̱a̱k jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ kä power. No. Kuɛ lar cäŋ jɛn lo̱l gat kuɔth mi tëë kä position. Ci mëë cikɛ ben mëëdan. Ma jɛn gua̱a̱c yɛ kua gat ɣöth gat kuɔth lɛ kuany kɛ jɛ kɛnɛ nyɛ buɔ̱ny. Kɛ ɣöö mëë ca dee guic dee power dee ɣöö kui̱ kɛl. So lo̱r nɛnɛ ca jam makɛ mi ji̱ ram mi ŋäc dääk. Cäŋ a ruɛy run wa lat ma kuäk correct. Kɛ ɣöö kuän gɔ̱a̱n ɣöö ba da̱a̱k kɛ gɔ̱a̱di. Dee kuän ɣöö cam thok duël kɛl. Cu kula ɣöö dääk ni kä thiec kɛ ni power. Cä thuɔ̱k thi̱n nɔmɔ. Duŋ kä min cä dee tuɔk min da̱a̱n duŋ bɛɛr kɛnɛ la lat kɛ mɛ bɛɛr. Ɛn ni kɔn gaat ki̱i̱r kɔn bɛɛr. Ba mi tɔt ku lat da̱a̱n. Ku nɔmɔ cä guic tëë ram mi ku enjoy ɛlɔ̱ŋ. Mëë da̱a̱n la Brown a lat. Mëë cɛn luɔc a Brown ɛ ɣöö nɛnɛ. Ŋa̱c jɛ Brown jiök jɛ tet. Ɛn mi wa wee ram ci di jiäk ɔ bɛ wee a lat ɛ kä ŋu tëëk ɛ bɛr. I̱ tëëk ɛ bɛr. Puɔ̱ny man dɔɔŋ gua̱a̱r dɔɔŋ. Ɛ nyɛ thieen ɛ baar. Ɛ nyɛ thiɛn baar. Cu man dɔ̱ŋ man ji̱n jɔ̱ɔ̱r. Cu ben a nyɛ ci waw kä ci yany di̱t. Ba ŋɔ̱a̱ŋ kula gua̱a̱ dɔ̱ŋ. Kɔn ji̱ gɔal ba ŋɔ̱a̱ŋ ɛ cɛk. Ɛ nyɛ ciɛ man kuɔn jɛ ri̱th ɛn ɛ guic ɛn ɛ mëë cuɔpä kä man ŋɔ̱k cua mɛc duäc. Kä mi cɔl i̱ wuraŋ. Ɛ yɛ kualɛ lar kɛl ɛ. Dɔɔr lat jɔ̱ɔ̱r mɛ bee ba bɛ thiac mi ci ri̱th ɛn kui̱c ɛ ci kui̱c ɛ ci ruac ci gat ɛ tɔt. Kɔn yɛ liŋ ri̱th ɛn ɛ bä kɛ na mi ba ro̱l lat jɔ̱ɔ̱r mɛ ba bɛ jek kɛ jɛ. Kɔn canɛ kuay nɛn in wan canɛ kɛ bɛ naŋ. Ɣän ciɛn lat kärɔ̱ ɛ ɣöö cä guic ɛn tämɛ ci kɔn ɛ guic ɛ ɣöö ciaŋ ɛn tämɛ yar jɛ kɛ interest ni ram kɛl i̱ bi raan guic ni ɣöö interest dhɛ i̱ jɛn ba lɛt ɛ wi̱i̱ na humiliate. A kua̱ lar ri. Ɣän wut i̱ cual i̱ dee bi rɔ yɛ ɣän diɛl. Kɛ culture nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ta̱a̱ dhɔaaran. Ɛn mi thiec ji̱ in tämɛ kä Bentiu. Tëë gat guur di nyoth ɛnɛ di lɔc dɔŋ. Puɔ̱ny Bentiu, puɔ̱nydɛ Bentiu. Kä ɛn ca na ɣɔk ca lor kɛ ɣɔk kä Bentiu. Kä ram mi ca dee lor kä Bentiu. Kä bɛ ruac i̱ ɣän diɛl, ɣän diɛl. Ku di̱i̱t te wi̱nith. A kɔ lar nyam cɔal i̱ nyɛ ja̱ny teny. Lan a lät yɛ ni ciaŋ bɛ nyɔk kɛ lät yɛ nyɛ ja̱ny thiecɛ. Ɛ nyɛ ja̱ny kumɛ kɛn ka̱n jäl ja̱l cɔmɛn duk. Kɛ gua̱a̱r gar kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ jɔk lop duk. Mɛn ni ji̱n koci na ŋɔ̱ŋ ŋu. Ɣän diɛl, ɣän diɛl, ɣän diɛl. Ji̱n tëë dee i̱ lor kä Bentiu cäŋ duk naan ɣöth ɛn tääŋ. Dee i̱ lor kä Bentiu. Kä ɣän wut yɔal i̱ ruɛy gar kuɔth ɛmɛ, mi cɔal i̱ ruɛy gar kuɔth ɛ. Mi jɛ ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱r, ma ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱r. Ɣän mi cä mut käp, ci mut dee käp tet kädä. Mut in cä nɛn la tha̱a̱ŋ nath ɣɔaa ji̱th kɛ jɛ wi̱i̱ nyoth nɛnɛ. Dee mut käp tet kädä. Ciɛ man bi cök. Ciɛ man bi cök wuni lueek ɛ gat mi tëë gat mi coth gua̱a̱rdädiɛn. Man bi cök. A ɣöö bɛ te ŋuɔ̱t a ba bɛ ka̱m power rɛy ro̱l ci in ja̱a̱ni ci yɛn ka liŋ kä duɔ̱n la duɔl kɛ gua̱n kɔn. Yɛn ciɛ man bi cök. Mi wa̱a̱ ben kä cäŋ ɛ dääk ri̱i̱ŋ wut dädiɛn kui̱c ɛ jɛ bɛ wä yi̱ŋ rɔ ku mut wëë mut käp inɛ mut naan. A diɛw jɛ kɔn gaat, kɔn gaat la gaat duk. A kualar ci mut dan tämɛ ti tuut dɛɛŋ jɛ tikɛ. Tuut dɛɛŋ guɛk naan mi mut käp. I don't think dee raan wä yut tekdɛ dɛnɛ. Kä ma kuey. Ram mi ŋäc culture ɛn la culture dhɔaaran. Dee mut käp tekdɛ tuut dɛɛŋ. Kä ji̱n mi kuan ben kɛ ɣöö kɔn nyaŋ lɛŋni. Dee mut käp tekdɛ da. Ala yɛn mi kui̱ yɛn ɛ ala ŋuɔ̱t ɛmɛ la na näkɛ. La na näk a lar ji̱ my friend. Mut ciën te yaŋ naan ca kiɛ mut ciën gɛɛ ca thop kɛ tak. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ yim ruup bi ja rɔm i̱ kɛn ta̱a̱ kɛ mut mi rɔmɛ. Kä ɣän mi ku kɔn lat la ciɛk. Ca wä yɔ̱a̱k kɛ yɔ̱a̱k yɔ̱a̱k peny kääт, thilɛ ji̱ peny kääт, ku yɔ̱a̱k la ŋuän, thilɛ ji̱ ma peny, ku yɔ̱a̱k la ŋuän. Yɔ̱a̱k maar ca cɔŋ kä ma kui̱. Yɔ̱a̱k maar liŋä kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱ri, my friend. Nyɛ kiɛɛr piny li̱w tɔp. Ca yɔ̱a̱k dee cɔŋ kä ma kui̱. Nya yieny kui̱ ga̱a̱c dhua̱ny, dhua̱ny diɛw diɛw waw. Ca yɔ̱a̱k dee cɔŋ kä ma kui̱ mëë muɔ̱t kɛ jɛ. Mut. Mut. Ala yɛn a kɛp ca̱r kɛ tak. A ram mi ca man mut. Ko ji̱n mi ci ta̱a̱ rɛɛk in di na ruac kɛ jɛ rɛɛk pälɛ ciël a go̱r wä kɔn wi̱c a. Biɛ ŋa̱c ji̱n curɛ humiliate. Curɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Ko̱m wi̱i̱ ti kui̱ci wi̱i̱ kä lat kä public. Kä bi na rɔ wä thiec ci yɔɔc cieŋ. Diɛw ŋa̱c nɛnɛ ji̱n ci rɔ kueth. Kä bi na ben pual nɛnɛ iŋa kä la na kueth kä ji̱n kueth na dhɔ. Ɛn ti mut ɛ käp kä ka̱n muɔr mut kä Makuei. Mut min ji̱ ɣöö ji̱ mut ciɛ dee käp. Ko ɛ jɛn mut. Ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn kual a wa ca cieŋ a kä ca mut. Ca ŋuut ɛ puɔ̱t. Ɛ ɣöö ca moc kɛ ŋuɔ̱t. Tëë gat kɛɛkä mi dee rɔ liak. A cien lan ɣöö ji̱n ja̱ŋ gat kɛɛkä dee rɔ liak. Kɛ ŋuɔ̱t wec kä ji̱n dee rɔ liak kɛ ŋuɔ̱t rɛɛk. Gua̱a̱n di kulɛ gɔaa thi̱n ɛ rɛɛk. Wer gɔaa ɣöö di wee, di rɔ liak rɛɛk. Ɛ ɣän kɔn cuanɛ dhɔran cuanɛ däk däk ni nööŋ. Thil ram cä jiök kä ŋak ɛmɛ ciɛ diɛl. Ɛmɛ ni ji̱ ram ruac cɔk kä public. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi lan ni te dee ina ruac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö thil ram ca jiök kä ci dee ruec. Lakin cu ŋuɔ̱t wec. Cukɛ nööŋ rɛɛk, ci bikɛ contradict. Kɛ ɣöö mi kɔn kuany ni jɛ kuany jɛ la gat mi tekä la gat mi la gat Makuëë. Kiɛ gat mi la gat Tieny Ja̱a̱ni. I̱ wa naŋ kɛ ŋuɔ̱t wec ca i̱ dee kä mut. My friend. A mut Tieny Ja̱a̱ni mi la ja käp kɛ tet i̱ ciɛ dee käp kɛ ɣöö ka̱n muɔɔr ka̱n a ŋut. Muɔɔr ca mut. Thiec rɔɔdu kärɔa muɔɔr ca mut. Kuëë jɛ cuanɛ dhɔran puɔl. Kä kä kɔn cuanɛ rɔ moc kɛ riɛk. Ɣän, nɔmɔ di jiök jɛ ji̱n dämaar la ya lat ɔ. Inɛnɛ tëëkɛ nɛy ti la bär. Ɛ jɛn dɛrɛ kɛn dee nɛy ti ŋuan dee kɛ dɛrɛ kɛ jɛ kɛ kɔn cuanɛ youth kɔn nɛy la ji̱ kɛny ɣöö nɛnɛ banɛ ŋa̱t ɛ lɛl kɔn ji̱ kɛny. Kuay kɔn ti ŋuan. Diɛw jɛ. La raan ɛ cɔal kɛ a wä ka̱rɛ tum ɛ yiɛth ɛ ni jɛ kä Mabiör kä yiɛth ɛ jɛ ni kä Diaŋ kä yiɛth ɛ jɛ ni kä ŋu. Lakin ci kɔn kɛ dee lɛl ko̱n ɛmɔ mi ca design. Ɛ jɛn i̱ cua kulɛ bi lɛl cua mi cɔal i̱ man mɔt. Cä kɔn lat kä video kɛl mi dan ɛ ɣöö cu kɔn man mɔt kulɛ lar. Lakin bia ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ tit ɛ. Ɛ ɣöö ɛ puc cäŋ ca yi ku man mɔt. Mi ji̱ ram mi ka̱n man mut ca ya ka̱m kɛ mut. Thilɛ mi thilɛ ram kua attack ci mi lat yɛn ɛmɔ kɔn ci nɛy pay. Kɔn nɛy tin te kä leadership. Ci ɣän ciɛn dee gaak te lat tin lat ni correction ni. Thilɛ ram dee pay. Mi pay i̱ go̱o̱r ɣöö bi pay kɛ ŋak kui̱ci politic. Mi wa luny kä yɛ kä politic. Politic. Kɔn agenda da kɛl kärɔa. Ɛ ɣöö SPLM bɛ succeed di kä South Sudan. Ala mɛn nɛmɛ cɔali, mi cɔali grouping. Ciɛ fighting. Di kulɛ gaak kɛ ŋa. Chairman ɛ wut mi cɔali Salva Kiir Mayardit. Bi ta SPLM. Kɔn ŋän ŋa̱cɛ jɛ la kɔn politic kui̱c, la kɔn politic la kɔn a kui̱c. Banɛ naŋ ba kulɛ wä gor, gor, gor naan pua̱nykiɛn. Kiir jɛn tekɛ right ɔ. Ɣöö bɛ ɣän nööŋ, bɛ Ezekiel nööŋ, bɛ Dakdup nööŋ, bɛ Biɛl Jɔaŋ nööŋ, bɛ gat mi la cɔl Tut Gatcay nööŋ, bɛ Col Dep Kiɛɛr bɛ nööŋ, bɛ Ga̱a̱c Yɔɔ bɛ nööŋ, Doctor Ga̱a̱c. So lot of Doctor John Ga̱a̱c. So mi ci nɛy rɔ liŋ kä group ni kɔ. Cä lon ɣöö nɛ nyieny nɛy. Kɛ yɛn banɛ bɛ jɔk bä politic banɛ understand. So mi lɛl nɛy rɔ ben la ji̱ kɛny yɔ gat ɣöth ma yɛn kul te ruac yɛn latdɛ kɔn thilɛ nɛy rac ko̱dɛ nɛy lar gat ɣöth. Ɛ cä mi ca la̱p wi̱i̱ kɔmä ci nɛy dee bi nɛy receive la kuäär. But mi ca dɛɛk latdɛ jiɛk bi nɛy lar duɔ̱ɔ̱r ca da̱a̱k jiɛk. Ku lar cäŋ kɛn payam ni tiɛn kɛn ji̱ Nasir kiɛ payam ni tin te kä Wulaŋ mi tëë payam ni thil kä ti ka̱n represent. Ɛŋu ca dee nööŋ nhial? Ɛ? Ma ba nööŋ nhial. Kɛ ɣöö ba guic kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn tämɛ bi kɔn wä kɛ ɣöö ba ka̱n ni kɔn ba kä da̱a̱k. Mi wa ka̱n ni wa kä rebel ba kɔn moc ka̱n ni ŋuan guic yɛn ɛŋa ba ka̱m ka̱n ni mɔ. Mi wa kɔn ka̱m ka̱n ni ŋuan kɔ̱kiɛn. So lot ɣöö kiɛ ka̱n da̱ŋ rɛw ka̱n da̱ŋ ŋuan ba rɛw ba kä la̱p kä gaat ki̱i̱ da̱ŋ rɛw ba rɛw ti ba kä la̱p kä gaat ki̱i̱ da̱ŋ rɛw ba kä ben da̱a̱k. According to dɛrɛ ni ten te kɔn thi̱n. Dɔ̱ŋ ba nɛmɛ cu lɛl a dɛrɛ Pagak ba nɛmɛ ben lɛl a dɛrɛ mɛn te kä ala duŋ Gaguaŋ kä Madiŋ. So kä tɔ̱tɔ̱ a dɛɛ kuan ya jamana. Cuanɛ mi dee kɔn jakä wä banɛ kulɛ tekɛ mi di̱i̱t kɛ jɛ cuanɛ jɛ wi̱i̱ a ka̱m nɛ i̱ mi ciɛ kulɛ dɛɛ lat. I̱ cärɛ mi dɛɛ kä ni na a ɣöö lar jɛ ba ka̱n ni kɔn rep la ŋuan dɛɛ la ɣöö da̱a̱k ni kɔn nɛnɛ i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ci kɔn mi gɔaa dee jek. Ma jɛn i̱ kuakä lɛl ɣöö bi kɔn cuɔ̱ŋ ala Jinub Sudan. And then banɛ ben tekɛ 10 state, and then banɛ ben tekɛ 13 county kä Upper Nile. So mi lɛl Garaar a wä bɛ raar kɛ ɣöö banɛ complain tämɛ. A ɣöö nɛ kɔn ba ka̱n ni kɔ rep kɔn ji̱ Makal. And then ba kɔn moc ŋuan kɔn Ji̱kɛny. Ba ben jɔɔc bä kɔn Ji̱kɛny ba nɛ ba ka̱m Gaa-jaak ba rɛw ti ba nyɔk ka̱m Gaa-jiök. A dääk jiäk. A ɣöö thiec jɛ ɣöö nɛ mɛ ca la̱t jiäk kiɛ nɛ mɛ dee lɛl nɛnɛ. A dääk jiäk. Ciɛ dääk jiäk. So yɛn cuarɛ nɛ ti bi la benefit ni kɔn kɛnɛ ɣöö ti na kä conflict. Lam ni ka da̱a̱ŋ. Conflict dan ci mi cakɛ rep kɛn payam ni kɔn ca ji̱ Nasir ca payam ni kiɛn rep. Ɛn täämɛ ku kɛn celebrate ni kɛ. Ku kɛn kɛ enjoy ku ca kɛ rep. The same thing bä mi bɛl te governor ni dan ni CDR bä derɛ ŋot bä dee ka̱n ni Gaa-jaak dɔ̱ŋ dee kä moc kɛ na. Dɔ̱ŋ te ni jɛn kä assess. Ɣöö bakɛ ka̱m kɛɛl a di̱t kɛn Gaa-jaak. Ala ka̱n ni da̱ŋ rɛw lo̱ŋ cuk kɛn ɛ mac wut. So kɛn ɛ lar bä mi ka̱n ɛ cɔl kɛn ɛ lar kɛ ɣöö la ram a ro̱ŋ ɛ wa ɛ riɛk ca̱ŋ ro̱ŋ kɛ cäŋ ɔ. Ci yɛn Gaa-jaak dee rɔ many ɛ ɣöö nɛnɛ yes mi tëë mi ca da̱a̱k ɛ jiäk te kɔn kɛ rac kɛ ɣöö banɛ thiec. Ci kɔn thiec kä Gaa-jiök but banɛ thiec kä leadership. Ɛ ɣöö kɔn mi cakɛ thil mi ci nɛy jek kiɛ ca nyiŋ kɔ da̱a̱k ɛ jiäk ɛ kɛ nyɔk ɛ rial ɛ kɛ gɔaa. Ca lo̱ŋ raan. Ci mɛ ca kulɛ use politically tëëkɛ ni lo̱ŋ na. So back to kɛ ɣöö nɛnɛ iŋɛ ŋän ŋak kiɛ ɣän diɛl. So nɔmɔ dee kɔn luäk kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ca päl. Kɔn ɛ ka̱n kä late Gatluak Dɛŋ Gara̱a̱ŋ. Ji̱n ba inhɔk mɛ läti. Ɛ cäŋ ram mi jɔc po̱o̱rɛ to̱nto̱rnɛ to̱nto̱rnɛ. Ci ji̱n kɔn i̱ dee la wi̱i̱ ni kuɔk wi̱i̱ kɔn ni wi̱i̱ kɔn. Ɛŋu kɛn kɔn däkɔ kä kɛn kɔn ciötkiɛn gɛr. Kuɔ ciök ka̱n nɛmɛ ɛ nyiny dɛɛŋ nɛmɛ ɛ wup dɛɛŋ kä wi̱i̱ dɔ̱ŋ kɔn kua̱ pɛn. Ɛ dɛŋ mɛn kär. Ku ɣän ŋa̱c jɛ kui̱ci kɛn tɛn kɔ̱kiɛn wanɛ kä buɔɔr ya̱a̱ŋni wänɛ wi̱i̱ din diaal in kɔn. Kɛ wi̱i̱ kɔn kä yɔm kɛ wi̱i̱ ja̱a̱ni kɛ ciöt ja̱a̱ni kä kɛn kɔn kɛ gɛr. Okay, kä ja̱a̱ŋ tëë canɛ ba̱ny wi̱c tëë canɛ ben jek dee wec canɛ kɛ lar i̱ cikɛ bi ruec. Mɛ la raan rɔ Apollo. Tɔ̱tɔ̱ mi te raan kä level of today cɛ go̱r wun ɛnɛ bi lat ni ti ci duɔth jɔk. Level in te kɔn thi̱n in tämɛ ɛ ɣöö ɛ ji̱n gat kɛɛkä bi yi̱k ruec. A ji̱n gat ŋukä bi yi̱k ruec as soon tëëkɛ mi luäŋni. Ma thiec dämɛ kua̱t dɛrɛ a kä yɛ yɛn diaal yɛn ji̱ kɛny diaal kɔn wut ya lat jɔ̱ɔ̱r mëë cɛ ben dɔɔr. Canɛ dho̱r diaal wun ki̱i̱ri ŋa̱a̱ni kɛn wi̱i̱r diaal lɔni canɛ kɛ ben ka̱n kɛ wi̱i̱ ja̱a̱ni. So nɛy dee ca mak thi̱n tëë kärɛ luäŋ kɛ ɣöth ci ka nɛ kɔn. Ɛmɛ mi guic yɛn ɛ kä Nathɛr kä Nyɛwum. A jɛn nɛy dee cɛ ŋa̱a̱ wi̱c in tämɛ thil i̱ right. Kä mi ɛ ŋuɔ̱t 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 kɛ kɛ native. Kä nɛy la cɔal kɛ native of the land kɛ kɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ diɛɛl muɔ̱ɔ̱n mi wä na kä mun. Kä kɛ la diɛɛl muɔ̱ɔ̱n. Ku lar kä tha̱cni. Te thuk di la tin cɔal tha̱cni kä yɔm ɛn ta̱mɛ. Kä ŋa̱t kä thɔɔc tin ku la liŋ i̱ tha̱cni ma kɛ kɛn la la ji̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱. But I cien kɛ dee la̱t i̱ ko̱ ka kɛɛl ɛ ti̱i̱ni nɛy ti ŋuan ɛ ta̱mɛ ti yɛn kɛɛl. Ambassador ŋu, ambassador ŋu ka kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ tha̱cni. Lakin mi kui̱c duɔ̱ɔ̱r ɛ curɛ naŋ thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ wä challenge. Language ɛmɔ cɛ gɔaa kɛ ram mi ci mɛ te kɔn i̱ te raan rɛɛk ti dee nyuɔ̱th gaat ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ ala rɛɛk ɛn wä cikɛ kɛl. Kɔn ji̱ kɛny ri̱wdan banɛ ben jiäkni kɛ lɛɛndan. So mi ji̱n gua̱n däkä mi go̱o̱ri ɣöö bi naar da̱a̱k. A di luäŋni walɛ cä gɔaa. Ro̱l la ro̱l la kua̱ ka̱n la dhɔr in te ni thi̱n kɔn ci in ja̱a̱ni ŋuan ina. Mɛ la ja lat kɛ inyɛ köö yɛ jɛ ni no̱o̱ŋ nyɛ diɛt. Mɛ no̱o̱ŋ di luɔ̱c. Cä min ɣöö nɛnɛ dee bi lat ɛ ɣöö la history la ja ŋa̱ckɛ. Ci nɛy dee lar kɔn ci in dum in tämɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ni nɛnɛ mɛ nyɛ diɛt in no̱o̱ŋ ɛ mandaŋ. I̱ lot ɣöö nɛnɛ bikɛ ɣöth then yɛn bia kulɛ ɣöthni kä nɛy ni canɛ kulɛ ben nyɔk kɛ jɛ. Banɛ kɛ kulɛ ɣöthni. Di yɛ lat kä ma kueny ruac ɛmɔ di gam ŋa. Cäŋ nɛy da̱ŋ rɛw tëë bä. Kɛ jɔk. Ca bä ma näkɛ kä ri̱ŋ. Mëë ca ri̱ŋ jiäkɛ ca kɛ da̱a̱k. Kɛn tämɛ kɛn la diɛɛl riɛk ma kuec diaal thuk tekädiɛn. Dee kac gan ŋuth jɛn a tekɛ wä thiec gan ŋuth. Ni nɛr nya wuɔt mëë jɛ ben kɛ jɔak ka̱n kä bä mat kɛn ɛ juɔ̱nyni kɛ ri̱ŋ. Kä ma kuɛ ŋa gaŋ riɛk ɛmɔ däŋ. Ciɛ nul gaŋ ɛmɔ. Di yɛ cäp ɛn ta̱a̱ kä ma kuɛ bi lar ci nul dee ka̱m mut. Kä mëë ci ben ca ri̱ŋ jek ca kɛ da̱a̱k ca wee ɔkɛ juɔ̱ny. Nɛ ran wiaa mat jɛ ci wee wä kɛn nya wuɔt. Ci wee rɔ mat juɔ̱ny. Cua piny in cua yuk ka̱m bol. Riɛŋ ma kuëë nɛy tin thuk ɛn ta̱ŋ cikɛ cieŋ bol ɛn ciɛ nɔl. Dee yɛ mi lar kä ma kuëë nan kä kɛ mut ni da̱a̱n di ci kɛn kulɛ kɛp ruac kɛn ma kuëë kɛ kɛ. Kɔn cuanɛ ti ci ti mial a wa̱ny ri kä jɛ kula lar in nɛnɛ mɛn bec kä nuɔɔr la wi̱c duɔ̱ɔ̱r kä wi̱c mi di̱i̱t bɛ bi nööŋ bɛ bi la̱th wi̱i̱ kä mi cɛ bi rɔ̱ŋ thi̱n bɛ kulɛ tuäk. Bɛ kulɛ tuäk. Ji̱n di ruac ji̱ ram mi kui̱ci ŋuɔ̱t ma kuäär di na ben tɛk ki ŋak mɛ i̱ ja̱ŋ, ŋak mɛ i̱ ja̱ŋ di ri la̱t dɛrɛ gɔaa. Ma ɣän di la̱r ka liɛŋ in ci in te yaŋ diaal ɣöö ruac ɛmɔ, I don't like it. Gaat kɔn mi li̱w kɛ mɔn ta̱mɛ. Thilɛ ɣöö ŋak mɛ nɛnɛ bee wen it. Mut da̱ŋ la ruacdiɛn. Kɔn ci nja̱a̱n. Kä ma la kɔn ŋäcni ciöör an ɛ tɛny nɛ bi la ɣöö ŋa̱c jɛ i̱ cua ɛ tɛny ni ben ɛ gua̱n dɔɔdɛ. Kä ba̱a̱p ɛn ka̱mɛ kä ni yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ ti kulɛ la tɔ̱ni. Kɛ ja̱a̱ŋdan di kä rueckɛn ta̱mɛ kä ma kuec. Lakin mëëdan ëë ci gua̱n dɔɔni kɔn ci kɛn ɛ ben decide ca wee ba raan man mɔt. Kööŋ ci kɛn ɛ ben guic bi situation bɛ collapse. Then ca wee ba raan ɛ mat kɛ mɔt. Ko bi ja̱a̱ŋ na tiam. And then they will bikɛ tekɛ access ni goal. Then cua mut, cua bi lɛl. Cua na man mɔt. Ko mëë ca cu guic tekɛ kɛ power mi di̱i̱t. Okay, yɔ ci raar man mɔt bɛ wee tet. A jɛn i̱ kulɛ guic mëë la problem mëë ci rɛɛ dɛɛŋ ben mëë dan mëë kulɛ bi röm kɛn ɛ rɛ̈th yac. Rɛ̈th mëë dan kɛn ɛ wek cuɛ thɔ̱ɔ̱c päl cuɛ ɣɔ̱n ni wi̱c luɔ̱n rɛ̈th mi dɔ̱ŋ kui̱cɛ mëë wa luäk, mëë wee wi̱c luɔ̱n rɛ̈th yɛn ni gua̱a̱c jac puɔ̱k kuäth ni jɔw wec ni raar. A gua̱cdiɛn kɛn ɛ rɛɛdɛ. Kä rɛɛdɛ ja̱ŋ ɛn turu ɛn tɛny inɛnɛ. Kä kuay rɛɛdɛ ɛn tämɛ ro̱l Gaa-jaak. Dee raan jiök yɛ ji̱n ja̱ŋ. Ji̱n mi kui̱ci story, huh? You stay where you at. Cu nuɔ̱ɔ̱ri cukɛ bi ben confuse kɛ into ɛn nukur i̱ kɛ ɣöö lo̱k ɣä, ɣöö lo̱k ɣä ma biɛ lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛɛk. Lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛɛk, kä duɔ̱ɔ̱p rɛɛk mɔ ɣöö ŋɔ mɔ ɣöö tëëkɛ mi cɔal ɣöö ŋak thɔɔl ɛ lat ŋak tëënɛ ɛ ɣöö ɣän bar ɛ jɛn bi ɛ jak ɣöö ba ɣä liŋ. Kä mi wa bɛ lat kɛ lat ɛ ci lat mɔ ba ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ problem ci rɔ humiliate kä public. Kɔn cuanɛ gaan ŋi̱i̱c kɛ system dɔ̱diɛn. Mɛni ɛn ta̱mɛ ku kɔn ŋot ku kɔn na ka̱n. Cieŋ Pɔlaak mëë cikɛ wek rɛydan. Dee guic dee te kɔn cuɔr a lɛn tɛn dee käp rɛy Gaa-jiök. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱ny ci wi̱c nyuuth thi̱n. Mi ciɛ ji̱n jäny jäny. Kä ciɛ ji̱ ram mi te ciaŋ mi jiääk. So lot ɛ wä nɛnɛ la ŋuc ɛ tuɔɔk ca dee wä cieŋ ɛ jiäk. Wa lɔ a ca̱a̱ny mëë cɛ jiɛɛn kä kɔn. Mëë ca wä nyuɔ̱ɔ̱r canɛ nyuur ɛ thɔl. Ci kɔl mut ɛ joc. Cɛ wä ci gua̱n lɛndan ɛ jiök ɛ wä käp. Ɛn ta̱mɛ kɛ cieŋ ŋa, kɛ cieŋ waŋ. Ka, I mean, kɛ ji̱ Nathir. Puɔ̱t mëë canɛ joc kɔn cieŋ ja̱a̱ni. Kɛ gak kɛ ci kɔn gak kööbet bän tuɔɔk mëëdan kɛ näk gan mɛt. Cikɛ ben jiɛn, cikɛ ben kä rɛy cieŋ kä kɔt. Mëë ciaŋ ben bɛc cikɛ wek. Cikɛ wek Gaa-jiök. Ɛ jɛn gat guuri kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈n ɛn guici. Di yɛ jiök ɛ täämɛ yɛ ji̱ wut cieŋ ja̱a̱ni. Ma wut cieŋ waŋ. Ɛ jɛn ɛ käp ɛ bi̱i̱ mëëdan cuŋ ɛ la gat cieŋ waŋ. Kä dap ɛn dap ɛn dap jɛ dap jɛ ɛ wut cieŋ rɔa. Ɛ la rɔa. So ji̱n mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱r bi rɔ rep kɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi ruacdu kulɛ wä gɔaa kä public. Kä bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä represent ɛ gɔaa cäŋ ɛ yɔm mi tëë mi cä dui̱r bä. And then ram mi ci wä lat ɛ yɔm bɛ lɛ wä correct gua̱a̱th tɔɔt ɛ cä lɛ wä lat. Kɔn cuanɛ ciaŋ mi lot ɣöö nɛnɛ ci ciaŋ mi gɔaa. Okay, kuɔ kanɛ wa lɔ an tämɛ ɛn ci ɣɔ̱k ɛ nɛn cakɛ näk cäŋ in dan cieŋ cany. Biɛ kulɛ ŋa̱c ji̱n thiec rɔ biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱ny ca i̱ wä cäŋ ɛ gɔaa thi̱n. Cieŋ wa lɔ an ci wër guic video. Ci cieŋ cany diaal ɛ celebrate kɛ ɣöö kɔl mut dee joc raan cä lɛ ti thi̱n. Ji̱n cieŋ kɔl mut ci na bi joc. Ci yɛn nɛy tɔ̱ dɔ̱ŋ mi la raan ɛ threat ɛn diɛl i̱ tëëk ram mi ci lɔ lɛl i̱ bɛ mut joc ci la mut i̱ cuŋ nhial baŋ ɛn ɛ yɛ diɛl. No, cɛ lɛt. Ro̱l cieŋ ja̱a̱ŋ gaŋ ja̱a̱ŋ, gaŋ ja̱a̱ŋ. Ro̱l Gaa-jaak gaŋ ja̱a̱ŋ. Ro̱l Ji̱kɛny gaŋ ja̱a̱ŋ. Ci na bi ben duɔc juɔc dɔɔr baŋ kɛ kuändu mi go̱o̱ri mi cam ni jɛ. So cu na juɔc dɔɔr kɛ jɛ. Kɔn mëë ca käp ɛn mandun ala man bicök. Ci nɛy nööŋ. Aŋa dee deny kä Makuei man bicök nööŋ Nyɛkuei. Ni kä Bentiu. Aŋa dee deny. Thil ram dee deny. Lakin cɛ nyuɔn ɣöö dee ni na ben juɔc dɔɔr ŋak mɛnɛ, ŋak mɛnɛ. Ro̱l cieŋ ja̱a̱n kɔn dee kulɛ ɣöö ni wi̱i̱dɛ kɔn in cɛ mɛn ca ku pua̱t in wä cieŋ bol in daan wä cieŋ bol geŋ in mɛ ku guic. Nɛy tëë ŋa̱c ɛmɛ la guic a bo̱o̱r riäk da̱ŋni. Diri kä jiök ɣöö kɛ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ a Makuei. I̱ kɛ ɣöö ɣän yɛ ɣän diɛl, ɣän gat gɛ̈ɛ̈ mi yiɛth kä gɛy. Di kä ɣöö dee gɔaa kɛ ji̱. Kä mɛ näk kɛn na. Ni cieŋ bol cu ti liŋ cu cieŋ ja̱a̱ŋ yu kɛn kɛ pɛth yu kɛn dua̱c mac ba gua̱l leni tu dɛŋ cua bär thi̱n. Cua kä ɣöth. Ka̱n kä ɣöth. Ca lan ni jɛ kɛ ɣöö kɛ gaat wec. Bikɛ yi̱k te wec ala cieŋ ja̱a̱ni. My friend, ci language gɔaa nɔmɔ. Cä nɛn ɛlɔ̱ŋ guänh diaal la amal nööŋ nhial. Ci language gɔaa. Cä gɔaa kɛ dhɔran. Kɔn cäŋ wi̱i̱ jɛn ta̱mɛ cäŋ mi ti nɛy kɛ Makuei dee nɛy näk. Ɛ nɛy kua lar kɔn ta̱a̱ cakɛ bi la buŋ kua dee nɛy näk. Ɛ jɛ ri̱th ɛn ɛ kuɔn ɛ la ko̱rɛ kɛ jɛ yɛn cuan ɛ wä banɛ ɣöö tëëkɛ gɛy, tëëkɛ gɛy. We need to move forward. Ko̱n ta̱mɛ ɛn gɛy teny ci guɔ̱ɔ̱r ɛ wä ca na lɛ min cɔl kɛ tëë yaŋ. And then ci kɔn ben i̱ ci bicök. Ci man bicök. Ci ɣän ruɛy ɛmɛ nɛ ta̱mɛ cäŋ cɔal na ci man bicök ciɛn ɛ gakä. Why? Kɛ ɣöö man bicök no̱o̱ŋ ɛ maar. No̱o̱ŋ ɛ maar dɔ̱ŋ. Kä ri̱th ɛn ɛ kuɔl ɛ la̱t bä. Ɛ gat bicök ni duɔ̱ɔ̱p. Ɛ ri̱th ɛn kä ɣöö ci kɔn bi yiëë. Gɔaa ɣöö raan bä cä kɔn lar ɣöö ji̱n mi lät i̱ lät ti la lät guur ɛ jɛn la ya̱ ŋa̱c kɛ mɔ ca lä guur. It doesn't mean ɣöö ji̱n leader. Gat bicök mëëdan i̱ lotdɛ jɛ ɛ ɣöö gat bicök kä ti̱n ti kula gat man bicök kä ti̱n ni. Ɛ kɛ da̱a̱kɛ. Dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn ɛmɛn cia yiëëth kɔn ci in ja̱a̱ni. Ɛn bäkɛ lat kɛ ɣöö ɛn cä guic bɛ go̱o̱r ɣöö ba do̱r ba confuse. Ɛ nɛy ti go̱o̱r raan i̱ duun ɛmɛn bɛ jek ɛ la jɛn. Gat bicök ni duɔ̱ɔ̱p mëë lar ɛ jɛ nɛnɛ ba yɛ tiath jɛn ci man bicök. Ɛ jɛn ku kɔn la gaŋɔ. Dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn ɛ. Gaat yac mëë cikɛ rɔl kui̱ kɛɛl mëë danɛ cikɛ rɔl kui̱ kɛɛl cikɛ mat kiɛ jɛn ɛ däk rɔl mëë däk ci yɛn waw. Dɔ̱ŋ mi lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ kui̱. Gaat yac mëë cikɛ kui̱ kɛɛl kiɛ jɛn ɛ yieth kɛ ci yɛn waw. Cu na kulɛ wä tëk kɛ kulɛ liŋ nɛnɛ ilɛ ruɔ̱n a bak ba wä nyieth jal wä cuecdɛ ba bi̱i̱ rɔ bɛ mëë dɛ yi̱k pɛl thilɛ wat bɛ mëë dɛ yi̱k pɛl rɛy Gaa-jaak ti diaal da̱ŋ kua jiöödɛ ku wä wä. Mëë ci gaat yac gua̱c ca döl joc. A jɛn ɛ kual wä käpɛ cieŋ kuäth. Ala dɛɛk mi ca da̱a̱k jiɛk mɛn bä loc ni kä dɛɛk mi ca da̱a̱k jiɛk la na wi̱i̱ a moc ɛ kɛ rik. Dɛɛk mi ca da̱a̱k kɛ gɔaa ci mi ci gat bicök cɛ dhɔran cɛ da̱a̱k kɛ gɔaa. La na lät yɛn ni kä ti ŋuan. Ci tha̱a̱ŋ na thiram kɛɛl i̱ yɔ̱t kɛ ji̱n cu gua̱a̱r lɛl duɔ̱ɔ̱p bicök ci guur, my friend. Ci guur. Ca ka̱m power wec ɛ cienyɛ ja̱a̱ni, ca ka̱m lua̱ŋ wec ɛ cienyɛ ja̱a̱ni. Lakin cuɛ bi ben guic nɛnɛ bi na ben confuse kɛ duɔ̱ɔ̱p bicök mëëdan mëë cɛ power ɛmɛ jek. Cua lɛ duɔ̱ɔ̱p bicök kɛ lät duɔ̱ɔ̱p bicök. Bä yɛ indicate. Cu na nyuŋ ni kɛ ɣöö ɣän nɛnɛ gat bicök mëë cɛ na ruac tɔ̱ŋ tëëk mi di ŋa̱c ci ram kɛl cɛ jiök bi lip luk. I̱ ŋu wi̱i̱ gua̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱r. Dee kulɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee di. Kä cakɛ bo̱o̱t kɛ power a kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ level duŋ rɛɛk duŋ leadership kä. Cakɛ bo̱o̱t kɛ power cakɛ ka̱m bokda. Pɛrɛ ɣöö ti nɛy kɛ right. Ɛ ɣöö mɛ ci nɛy la̱t ɔ mɛ dee nɛy go̱r bi nɛy appreciate kɛ jɛ bi nɛy la̱t kɛ jɛ. Thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ɣöö lar nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ gua̱a̱r ci ɛ guur. Ca ka̱m power ci ja̱a̱n ɛn gat ci ja̱a̱n mɛ tɛth lɔcdɛ mɔ kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ci gatdu bi ɛ la̱t kä rɔ bi ɛ la̱t kɔn diaal. Credit mëë cɛ lät kä kɔn cɛ guic ɛn ɣöö i̱ gaat man bi cök kä ti. Ɛ kɛn ŋuan ɛ kɛn tɔ. Ciɛ deal, my friend. Ciɛ deal ɛ ɣöö leadership tëëkɛ vision. Ci vision duaak ɣöö nɛnɛ. I̱ nɛnɛ i̱ bi lar nɛnɛ nyin Gaa-jaak i̱ kɛ naŋ kɛ. I̱ cäŋ ca kɛ naŋ bä i̱ thilɛ kɔn complain. No. Nyin Ji̱kɛny bä i̱ kɛ naŋ kɛ thilɛ kɔn complain. No. Nyin Nuäär bä i̱ kɛ naŋ kɛ i̱ thilɛ kɔn complain. No. Banɛ lat mi te mi ci kɔn däk banɛ wä guic ɛ ɣöö nɛnɛ mɛn däk kɔn ɛ ɣöö nɛ. Gat bi cök mëë cɛ guic cɛ ni in di̱t cɛ kä cɔl. Cɛ kä jiök bieyni ba kä da̱a̱k. Cɛ yɛn gaat bi cök yɛn gaat man bi cök cɛ yɛ tiath dhɛɛr. Mi dɔ̱ŋ yɛn ɛ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn history mi la yiëth kɛ na ko̱ cɛ guic yɛn bia kɔn piöth kä wä gua̱a̱th kɛ ɣöö dɔ̱ŋ na. Cuɛ yɛn kulɛ tiath dhɛɛr yɛn gaat man bi cök ko̱ yɛn mi ka̱n yɛ tiath dhɛɛr ɛ cia wä kɛ la̱t ëë ca gaat ya ca kɛ mat pi̱i̱ kɛl dee na yiëth. Cua yɛ kulɛ tiath dhɛɛr. I̱ yɔm i̱ ci ŋak kulɛ wee go̱o̱rɛ ŋak. Bikɛ rɔ wä nyɔk ɛ jäl kɛn gaat man bi cök kɛ wäär. Kɛ cuɛ luɛth cu tiath kɛn ɛ thɔn. Cu nɛy diaal ɛ cu wä cu da̱a̱k jɔɔdun. Cu yɛn cu te power. Amäni kɛɛri ti kɔn. Cua yɛ cu ka̱m kɛɛri diaal. Yɛn gaat mɛt. Yɛn gaat man bi cök. Bi na kulɛ wä yiëth bi ŋa̱c yiëth. Thilɛ Kuoth mi tekɛ kɔn go̱l kä thilɛ ruac mi tekɛ kɔn go̱l kä kɔn ci ja̱a̱n mi leny kɔn Gaa-jaak ɛ jɛ. Ɛ jɛ reason ni dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ tekɛ ŋu. Ɛ jɛ reason ni kulɛ te ci kɔn yiëth kɛ jɛ. Gaa-jaak mi cakɛ mat kui̱ kɛl. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni kui̱ny Ga̱a̱c. Wa ŋot ni yɛn dee wec a ba giɛk dee duany piny wa ŋot kɛ mut i̱ cɛ na näk kɛ wal. A Gaa-jaak. Mɛ kula liŋ i̱ cikɛ ker yio̱w näk i̱ bäkɛ ciöl ni mut wi̱i̱w. Yɛn ŋa̱cɛ history ni Gaa-jaak kɛ gɔaa raan a cur jiäkni ɣöö ci piith ci mɛ ku lat ɛ ɣän ta̱a̱ kä Kat ku raan lat ɛ ɣän ta̱a̱ kä Katum yɛn Gaa-jaak nɔŋ ti kɛ raan nɛ participate kä yɛn Gaa-jaak. But ci nyin na. Power mi cɛ wä kui̱ kɛl la rial ŋäc jɛ kä. Kä mi ca guic ba na juɔc jɔ̱ɔ̱r ci mëë guic yɛ kä thiäŋ wanɛ mɛ ca Kiir ca dee juɔc jɔ̱ɔ̱r. Ci na bi nyuur jɛn i̱ kula mi kualɛ bä go̱o̱r ba mal Gaa-jaak ba rial kä. Kä mi ca ku mi na rɔ dee kiɛth tëëkɛ ɣöö tëëkɛ ja̱ŋ tëëkɛ ja̱ŋ. Kɛn ci kɛn a moc ɛ riɛt. Cɛ wee di̱i̱l ëë walɛ bɛ näk na mi ca nyäl ɛ päl. Ya ku li̱m ni jɛn ɛ la kuëëth. Mi ca nyäl ɛ päl. Pa thia̱a̱ŋ ɛ jɛn cieŋ ëë wal cieŋ ëë. Mëë tekɛ pa nɔam ni tëë wal. Köö la cua wa kiɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Ci kɛn loc ni kä rɛw ci kɛn wee kɔn muun ëë wek ɛ. Bakɛ yɛ näk. Jɛn kula liŋ a tɔ̱ŋ car kä bil bä na bä kɛ mac bä dɔm mac dɛ guɔ̱r pal bä kɛ näk a bä wee. Kɛ i̱ wa jiök kɛ yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Mi kɛn a guic ci kɛn a ku thiec i̱ di̱i̱l ëë wal i̱ bä näk na mi ca nyäl ɛ päl. Ya li̱m ni jɛn a la kuëëth. Mi ca nyäl ɛ päl. Mi a li̱m ni jɛn a la kuëëth mi ca nyäl ɛ päl. Ji̱n mi kui̱c nyin Gaa-jaak a thiec rɔ my friend. Cu wi̱i̱ a cu ni ɣap kä media mi ba guic nɛy ti ŋuan kä ba i̱ guic ɣöö ji̱ ram mi jiääk. Ca kä päl kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Ram mi guic ɛ bɛ wä a ɣä mɛn ɛ thiec mi kacɛ jɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛ tuɔɔk. La kɛn wec ɛ däk. Mi ci power nyuɔ̱th na. Ci ma kamɛ gat bɛ bi cök ni da̱k ŋa̱t ɛ ni duɔ̱ɔ̱p bi cök ɛ kamɛ jɛ credit mɛ. Ɛ ta̱a̱ yɛ cɛ lɛt mëë cɛ gaŋ ci ja̱a̱n thilɛ ram mi dee a buɔy. But bä pɛrɛ ɣöö nɛnɛ mi tëë gat da̱k gat dup mi lar ɛn nɛnɛ ca ŋɔak dee la̱t kɛ la̱t yɛ gat bi cök ɛ la̱t dee jiök nɔ. Ɛ cäŋ ɛ bi̱i̱ bä ca dee ka̱mɛ mi ɛ bi̱i̱ buɔ̱ŋni dee jiök nɔ kɛ ji̱n ci woc bä wä luäŋ. Mi ɛn tuut mëëdan mëë cikɛ rɔ cuŋ kɛnɛ ɛ la tuut dup mëë cikɛ rɔ cuŋ kɛnɛ wä käc. Mëë cɛ dee wä no̱o̱ŋ ɛ ni ŋun nhial ɛ jɛn i̱ kualɛ jowcɛ. Mëë cɛ ben guic cɛ wi̱cdɛ yuɔth piny. Kɛ tini election ɛmɔ. Tini thi̱n ti wur yal gat bɛ riɛk lual kɛn ɛ tëë thi̱n ɛ kɛn ɛ la secretary ni wä kɛc ɛ jɛn ɛ joc wä kɛc ɛ jɛ ko̱ cɛ dee nyuɔ̱th ni wä nɛnɛ. La jiɛn ɛ bɛ kök ŋuaŋ nyuth na nyuth ni kɔn ciem bi ciök kɔn kɔkiɛn kiɛ, I mean, kiɛ kɔn gan mɛt ni kɔkiɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ kök i̱ bikɛ wä kɛc joc. I̱ kɛ ɣöö cɛ kɛ mat i̱ ca ɛ mat kɛ jɛ. Mëë cikɛ rɔ ŋuaŋ ɛ kɛn ɛ kök dee gɔani. Cua kɛ joc. Ɣän latdä ni ti ŋa̱cä ti cä nɛn kɛ waŋdä ti ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ tɛk tɛk di kam kuäärä. Ɛ ruɔl nath la ya käm leadership. Nɔmɔ bɛ repeat ni kä ti nyin ŋuan kä kɔn Gaa-jaak diaal ɛ jɛn mi la guic jɛ ni wa lɔ̱a̱ŋ ku la wa lɔ̱a̱ŋ ca joc ɛ däman kɔl mut. Ciaŋ jiäk la na joc ɛ. Diɛw jɛ mɛ ci kɔl mut cɛ li̱w ɛn mɛ cɛ li̱w ɛ ci lɛ ben te ni gaat kɔl mut thi̱n. Ɛn ta̱a̱ mɛ cɛ ben ɛ wa lɔ̱a̱ luɔrkɔ ni jɛ ɣɔk ɛ ci ca̱a̱ny kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ puc kɛ riɛm kɛl. Lakin kä mi wi̱i̱ puɔl i̱ te kɔl cikɛ riɛm kɛl. Kɛ ɣöö cäŋ duŋdan yiëth ɛ Gaa-jiök ɛn ɛ guic yɛ dee ci lɔ ci wa lɔ̱a̱ dee kɛ wä cikɛ wä kɔ̱r. Mi cia jiɛɛn kɛ problem. La yɛn wi̱i̱ a cieŋ the way you are mi gua̱a̱ny ci wä thi̱n bi wä tekɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ku wä ka̱n kä rɛɛdiɛw kɛnɛ ma yandiɛw. Kɛ ɣöö kui̱ci nyin Gaa-jaak ɛ jɛ rɛɛdiɛw ɛ cɛk kɛnɛ ma yandiɛw mëë ci thiäŋ yiëth. Cu röm ni ɛn pua̱nykiɛn mi kacä jɛ thiec gat thieen dɔ̱diɛn. Ɛ jɛ rɛɛdiɛw ɛ cɛk kɛnɛ ma yandiɛw. Kɛ ɣöö mëë cikɛ dhɔriɛn päl cieŋ ca cieŋ waw cikɛ jiɛɛn. Cu röm ni ɛn pua̱nykiɛn ɛ ma yan kɛnɛ rɛɛd. Di̱t my friend latkɛ kua organize kɛ tëë ca lɛl ikɛ ɣöö i̱ bi liaŋ rɔ bäth i̱ ɣän tiɛl ba̱a̱ŋ. Kɔn ɛ teni cu röm kɛ nɛy. Cu nɛy kuɔth kɛ ɣöö ŋäc nɛy history ni Gaa-jaak. Ta̱a̱ ɛn ben a bä mɛn nɔŋ lat jɔ̱ɔ̱r naakɛ jɛ ci nɛy ɛ thiec. Amäni ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r ba ben nyɔk kɛ nek lɛ̈k kɛ bɛ lo̱w bɛ thil power rɛy ji̱ kɛny ma lat jɛ tet. Kɛ ŋu kɛ ɣöö mëëdan jiɛn ɛ kɛ power kä kamdiɛn kɛnɛ ciöl gɛ̈ɛ̈. Mëë cɛ ben cop mun lat jɔ̱ɔ̱r. Ca ka̱m ni jɛ power kɛ ɣöö cɛ na nööŋ raar. Cua bi nööŋ ni ji̱ kɛny. La ji̱ kɛny cua bi nööŋ ni kɛ nhial kɛ ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ. Ciɛ ji̱ kɛny. Kä tämɛ jɛn ram mi dee rɔ liak kɛ ɣöö cɛ na nööŋ dɔɔr. Lakin mëë ci gat jɛ ben guic ɛn nɛy dee ci kɛny dɔɔr. Cua ɣöö ba na kɔn cɔl i̱ gaat ki̱i̱r. A ɣöö bi te ni nɛy ti cɔal i̱ ji̱ kɛny cikɛ kɛny dɔɔr. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛn ji̱ kɛny dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ ciɛ ciöt ni ɛn nɛy ti ŋuan tɛn ca go̱r dee kɔn cɔl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛny dɔɔr i̱ canɛ ben dɔɔr kɛ jɛ. Kɛnɛ ka̱ny i̱ la ŋɔak ben ɛ ka̱ny kɛ. Kam ni kɔn mëë la na rom kɛ jɛ. Ciötdan gɔaa, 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 the original ciöt kɛ gaat ki̱i̱r. Ŋäc ci gaat ki̱i̱r mi guic ɛ ɣöö wut ɛmɛ ɛ jak gɛy. Cikɛ dee lɔ ŋot kekɛ da̱k kɛn gat gua̱n kä bikɛ na bi ruac dɔɔr kɔn gaat ki̱i̱r banɛ power ka̱n. Ɛ jɛn kulɛ ben i̱ ki̱i̱r in tämɛ ca kɔn dee lɛ ben cɔl i̱ jak gɛy dɔɔr. Kɛ ɣöö ci lat jɔ̱ɔ̱r cɛ na nööŋ kɛ ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r ɛ jak gɛy. Wër kä Bentiu dhɔrɛ kɛ ɣöö cä wän wi̱i̱ luaal lat jɔ̱ɔ̱r. Ji̱n cu ruac kɛ ti kui̱ci. Ɛ jak gɛy. Kɛn ji̱ gɔal duäc in kɔn ɛ jɛn ci ca yop päl kɛ cieŋ yɔl in gua̱a̱r thilɛ kɛ third mi dee kɛ ji̱ kɛn jiök in tämɛ nɛnɛ. Inɛ mɛ ba lat kɛ wi̱c lat jɔ̱ɔ̱r ma pi ca dismantle lɔ wal. Cikɛ duɔth in cieŋ duäc rɛy cieŋ yɔl in gua̱a̱r la ti tɔt inɛnɛ. Power ca ka̱n aŋa a gaat ki̱i̱r. Gua̱a̱ yɛ ka̱n yɛ thi̱n. Mëë jɛn dee riɛl ɛlɔ̱ŋ. Cua wä ka̱n ni nyɛ jäŋädɛ. Ɛ yac. Mëë ci yac ɛ ka̱n. Cua kuɛn i̱ cɛk puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö mëë cia guic la yac diaal näk ɛ kɛ ɣöö yac jɛn ɛ riɛl ɛlɔ̱ŋ kuɔ ji̱ käny kuɔ kɛ mobilize. Kiɛ kuɔ gaat ki̱i̱r kuɔ kɛ mobilize ɣöö thilɛ power rɛy na ben kä jɛ kä Bentiu. La jaal lɛ nɛy kɔn Gaa-jaak ji̱n. Ɛ ɣöö mi tëë mi ca da̱a̱k jiäk nɛy a lät bi nɛy lar inɔ. Cu yac cu lo̱k. Mëë ca guic la yac diaal näk ɛ ko̱ tëëk ɛ wal. Cua ciɛk ku lo̱k kuɛn ɛ yac. Jɔ̱ŋ guayɛ ba power duŋ lat jɔ̱ɔ̱r ba jiök i̱ thilɛ ji̱ Bentiu ala gaat gɛɛkä. Dee kɛ na ruac kä Bentiu ci na jiɛɛn kɛ ciaŋ jiäk i̱ cikɛ kɔn yuɔr, lɛ̈ɛ̈l piny i̱ bikɛ na lɛ bä ruac ro̱l ji̱ kɛny gua̱n ɛmɛ. Cua lat jɔ̱ɔ̱r cua wi̱cdɛ yuɔth piny. Cu gaat ki̱i̱r kulɛ ben nhial. Te Gatɛny tekɛ te thi̱n. Yac ram kɛl. Mëë ca guic bɛ yac näk kɛ wal. Cua na kulɛ jiɛɛn lot ɣöö cua ciɛk kulɛ wä kuɔn ciɛk lat jɔɔr. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn kɛ smart. Ci kɛn a go̱o̱r ba duɔl lɛl negatively kɛ lat la duŋ na wi̱i̱ a kuööth kä media ni. Kä ciɛk ca ram mi di̱i̱t. Kɛ di̱t kɛ lo̱k kɛ dual na kɛ kuɛn kɛ nya lat jɔɔr. Ci ciɛk ca ciek mi di̱i̱t. Mëë ci ciɛk lot ɣöö nɛnɛ cɛ lɛl, lot ɣöö nɛnɛ cua cu mut. Mëë kuɔl a wee dee kulɛ wee dee ciɛk yi̱r kɛn ɛ ciɛk lɛ wä yi̱r. Cuɛ bo̱ŋ nɛ kɛ dun. Jɛn kual cɔl ji̱ gɔal dɔl. Mɛ te wi̱c can pɔt te yɛn kɛɛl. Mi kui̱c ki yɛn ɛ thiec raan kä ji̱ gɔal dɔl ba lat i̱. So di̱i̱l cɛ la̱t. Di̱i̱l ɣöö ji̱n ci ben ŋu ci ti gɔw bi la̱t gua̱a̱ny ci ben thi̱n. A cäŋ kua nööŋ a la bar in ruacɛ ni kɛ thok bär nyiɛ. Kä luaŋ ruecɛ ɣöö dee dhɔr ji̱ kɛny dee rol. Ma dee kä ka̱m pi̱i̱. Kä nɛɛdi, kä nɛɛdi. Ji̱n kä pith kä Sudan. Kä ci ruec bä, kä nɛɛdi karkiɛn cikɛ kar nuääri. Ɛŋu lil ŋot lil display nɔmɔ. As a brother, lueek ni ji̱ ko̱o̱r ji̱n brother. Cä gɔaa ɣöö nɛnɛ bi kɔn ruac mi dee gaat lɛ wä kɛ jɛ, dee gaat confuse kɛ jɛ. Ci kɔn dee la lat. A jɛn wakä through all the history. Tɛn ci tuɔɔk rɛy Gaa-jaak. Dhɔran kɔn nɛy la ɣöö nɛnɛ kɔn nɛy la ci ja̱a̱ni. So duŋ thiec jɛ ɛn ta̱mɛ. Ni dhɔr in la dhɔr, mi la dhɔr dhɔaarun. Deri jɛ kɛ ja̱a̱ŋdan ni ti thi̱n kä ruec kɛ ɛn ta̱mɛ. Kɔn cuanɛ gaat cuanɛ kɛ confuse. Cuanɛ gaat confuse. A banɛ gaat nyuɔth ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ di̱i̱l mi la na ruac kɛ jɛ. A jɛn nɛn cä la̱ri. Mi wä kɔn wä kɛ wi̱c a ci rɛɛk päl rɛɛk ɛn dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ pi̱n gaat thi̱n. Ci bi ruec. Ji̱ ram mɔ mi la ruac inɔ ci bi ruec. Tëë mi la lar kɛ ro̱o̱lan ba wee luaak gɔal ŋakɛ biɛrɛ tiɛɛrɛ cɛ thɛ kuɛ ci ɣɔ̱ɔ̱k diɛw. Bi nyal mac bɛ wee lual gi̱th ɣɔ̱k nyan dɛɛrɛ gi̱th ɣɔ̱k. A jɛn cäŋ kua i̱ ka̱m mut ɛ kua i̱ kua muɔɔr kua jɛ ŋuɔ̱t. Muɔ̱t kɛ jɛ. Mut ɛ ɣöö ɛ mut wec kua ka̱m muɔɔr. Kɛ cäŋ kua mut kɛ run waŋ ba yaŋ ku näk mi nak ɛ yaŋ ba cɔl kɛ mut. Mut dhɔaar ɛmɛ. Mut gɔal ŋuŋu. Ciek ɛmɛ bɛ dap ni kɛ gat ɛmɛ dho̱l bɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ nyal kɛ ɣöö jɛn i̱ la kɔn ɛ lar kɛ. Bɛ dap kɛ thok kɛ thar gɔalɛ. Bɛ wä dap kɛ thok duëëlɛ kɛ jɔk. Kä mi dhɔr mi ci dhɔl ŋuan thi̱n ba wä dhɔr ɛmɛ. Cakɛ ji̱ ka̱m, ji̱n mut dhɔaar ɛmɛ cakɛ ji̱ ka̱m ciek ɛmɛ muɔ̱t jɛn walɛ. Ɛ wä thop kɛ ni mutdɛ kä ji̱n di rɔ kulɛ wial yak kä kɛn ka̱n muɔɔr ka̱n mutdɛ cɔl. Päli ni nyiŋ rɛɛk ni gɔwdɛn ca lɛl ɛ ɣöö go̱o̱r ram mi luäŋ lat. Tɛn di ruac thi̱n. Ruac ɛmɛ bɛ wä lat ni kä Makuei. Kä bɛ lat ni cäŋ ni wä ŋa̱t kä bɛ lat kɛ bi gat diɛn wä dɔpä jɛ i̱ mi gɔaa. Tha̱a̱ŋdan ni yieth kä mɛɛt, tha̱a̱ŋdan yieth kä te yaŋ, tha̱a̱ŋdan yieth kä ŋa̱t kä. But ɛŋu, ɛ mut ɛmɛ. Kɛ mut ɛmɛ mi ci ram raan ben ba i̱ thiec mi ci te run dhieec. Ɛn ca kul dɔp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ. Kä kal ci lat jɔ̱ɔ̱r i̱ ci na ben kä i̱ lat jɔ̱ɔ̱r kɔn nööŋ dɔɔr ci gaat ki̱i̱r ben wee kɔn gat mi ci ben cieŋ kɔn run dhieec ba mat mɔt. La citizenship. Lat jɛ tit ca dee ben da̱k gɔl kä cɔk tɛnɛ. Ɛ ri̱th ɛn ɛ ɣöö mi kuc lɛ guic kɛn yɛ wum ni kɔn canɛ kɛ ka̱n bɛr diaal i̱ canɛ jek te i̱ ci ŋu ca kɛ lel. Okay, thar gɔal mi kärɛ luɔ̱ŋ ci mɛn ci guic i̱ ci nyan jiök ka̱n kɛ luɔ̱ŋ. Kɛ cikɛ cuɔ̱ŋ tëë thär gɔl ɛ bä ti ka̱n luɔ̱ŋ kɛ man mɔt lakin cakɛ cu jiök i̱ bia cieŋ inɛ. But bakɛ jiök i̱ bia ciöl kɛ mut ɛmɛ, mut ki̱i̱r ɛmɛ. Ɛ jɛn bi naar ɛ cɔl kɛ jɛ. Lat jɛ tëë, my friend. Cu mut wi̱i̱ a kɛɛpɛ kä ŋuɔ̱tdɛ dɔ̱ŋ ciɛ thiɛŋ. A jɛ ŋuɔ̱tdɛ nɔmɔ ŋuɔ̱t mɔt. Mi ka̱n muɔr mut ca i̱ kä mut. Ŋut muɔr mi ka̱n ɛ puɔ̱t ca i̱ kä mut. Ci nɛy ti lot ɣöö radiɛn ca man bul ɛ puɔ̱t ti bi ben jiök i̱ nɛnɛ i̱ ji̱n ja̱ŋ. A kua̱ mɔt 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 mɔ kua̱ ɛ thän. Diw nyɛ kɔam kula mi la kɛɛ, mi la kɛɛ. Diw nyɛ kɔam. Ɛ la kɛɛ. Mëë cua gurɛ ni thany piny cua kul näk kɛ World War Two. Mɛ kui̱ yɛn la liŋɛ la thɔl mi päl. Ɛ diw nyɛ kɔam kula ɛ ɣöö ji̱n jɔ̱ɔ̱r cu kul wee ŋa̱t ba̱a̱ŋ ŋɔ̱a̱ŋ cu kul wee a pek. Diw nyɛ kɔam. Gurɛ ni thany ŋa̱t, I mean, däman in di̱i̱t ni thany piny. Nak jɛ kɛ World War Two. Mɛ la liŋ jɛ la thɔn ni mɛ pɛlɛ. A jɛn diw nyɛ kɔam ɛ ciek. A jɛn ɛ jiɛn puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ bi cok da̱k. Kɛ gi̱i̱t. Nɛy da̱ŋ dhieec. Cukɛ bä kulɛ, cukɛ bi̱i̱ kulɛ nööŋ cua kulɛ moc kɛ kɛɛri. A kɛn ɛ wä bi̱i̱ nööŋ kä ŋa̱t ikä. Dee bɛr bi nɛy kulɛ wä jek wi̱nik. Kä jɛn nyɛ kɔam ɛn tekɛ gaatkɛ. Cu thany bin cu di̱t, cu diw cu wä kɔɔrɛ. Cu nyit wä, lakin cu ba ŋɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ kulɛ wä a pek. Ɛn bɛr dee yɛn a ki̱i̱th wä yɛn kɛ jiök mɛ thuk dul kɔ̱kiɛn yɛn ci yɛn ja̱a̱n ni nɛnɛ i̱ gaat gar Kuɔth kɛ bɛr. Cu nɛy bɛr kulɛ wä jiäkni. Kä jɛn nyɛ kɔam a ciɛk nyɛ kɔam ŋuɛn. Kä cäŋ cɛ ku jɔɔc nɛnɛ nyɛ kɔam mi dɔ̱ŋ mi ca ŋu lɛl. Jaathin nɔmɔ, jɛn kua̱c la̱t ti diaal tɔ̱ni cikɛ la̱t. Nyɛ kɔam ɛ nyɛ kɔam ŋuɛn ɛ ŋuɛn kuɔn. Kuɔn jiäk, kuɔn nyɛ kɔt, nyɛ kɔt. Kuɔn la nyɛ kɔt, kuɔn la nyɛ kɔt kuɔn. Kuɔn jiäk ko̱r, jiäk ko̱r, ya, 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 tɛɛr. Nyɛ kuɔn cɔwdɛ. Ɛ wut thieen, ɛ wut thieen kä lak. Cu kulɛ ɣöth kɛ nyier thieen tëë kɔn la kɛn a ɣöth. Nyɛ kɔt kä cu cɔwdɛ cu ɣöth, cu ɣöth thieen. Cu nyɛ kɔam kulɛ wä dap thi̱n. Ɛ nyɛ kɔt kä kuɔn. Ɛ jɛ man dɔɔnda. Mi kuɔn ni lɛ yieth kä thieen jɛ. Ko̱r thieen dɔ̱ŋ mi kui̱ jɛ for your information. Ni den dan nyi ti nyiɛkiɛn caka ci kɛn te caka kuɛn. So ɣän my friend dee jiöŋ ni kɔn ɣän. Ma thiec mɛ dee kam yɛn ji̱ kɛny diaal. Dɔr ëë ci kɔn ben thi̱n ëë ca kɔn nööŋ. Frankly speaking, aŋa dee a kui̱c ɛ wä ŋak mɛ bee wi̱nith. A cäŋ ku lar yɛ kä lɔw in tämɛ mi ji̱n kiɛ mëë ku ben, mëë ku ben ka kööb mëë ben wur jɔl ɛ riɛk ga̱a̱c kök diaŋ. Ji̱n di jiök in tämɛ di yɛ ɣɔn kɛ thokdu ji̱n my friend ci rɔ kui̱c ɛ kɔ ji̱n la jɔk ku riɛk mɛn jiök rɛy lɔɔkä. Jal a tuɔk ni kä nuɔ̱ɔ̱ri di jiɛn di ja̱ŋ wecdä diɛn di yɛ wä lar ɛ ɣän kua bar pay pɛy ni ɣän a pan. Ɛn rɛy puɔ̱nydä ji̱n di jiɛn. Kä cieŋ ba juak di yɛ wä jiök röör cieŋ dupi nɛnɛ ci nɛ ja̱ŋdun go̱r. Mɛ ti ci dee ro̱ŋ ŋɔ. Ɛ lar wa̱i̱ kä jɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛn jiäkä jɛ la mi ci dee ro̱ŋ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r kä la ja kuäŋ thi̱n bɛ kulɛ tuäk. Kɔn wanɛ kä la̱t. Mɛ no̱ŋ ji̱ story diaal mɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni kui̱ny ga̱a̱c dhɔ̱ny. Mi nööŋ ji̱ story diɛn kä ti la wec a däk ca ka la̱t wi̱c. Ni ji̱n nyuth raan kɛ ci ram te, ci ram cuɔ̱ŋ. Kɛn ji̱ gɔal dhɔ̱ny. Aŋa leny kɛ kä ma kueny däŋ. Especially kɛn cien diɛw rin kɔn mëë cikɛ ben mëë cakɛ cieŋ jiäk a gaat yac mëë ci gaat yac ri mat kɛ kɛn a ben tuɔɔk. Pɛrɛ mëë dan jɛn kuay la kam story mëë ci duɔ̱ɔ̱p a guic a ɣöö nɛ mëë dee a wec däk kɛ ɣöö cɛ example a nɛn. So cu tiak yɛn gaan man bi cök. A jɛn kulɛ kɔc kɛ dhɔran. Ji̱n läni ti cɛɛt kɛ tin ci gua̱ran kɛ lat. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa̱k ci gua̱n ɛ cal. Mi wa̱i̱ wä describe kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn bä bɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ca li muɔɔr ca li gat ji̱n gat cik. A ji̱ ri̱th ɛn kuay lɛ wee a identify thi̱n kɛ ɣöö mi ci nyiŋ ku gua̱c kɛ nyiŋ guur. Rɛw di mëëdan ca ikɔn record dhɔl. Ɣän i̱ bä yiëth kɛ cieŋ, i̱ bä yiëth kɛ cieŋ, i̱ bä yiëth kɛ cieŋ kän. Te kän mi tuɔɔk mëëdan kä baba. A ɣöö dee caŋ nyɛl i̱ jɛ. Nɛ gan mɛn mëëdan kän ciɛ rɔa kän kɛ wek wecɛ. Ciɛ rɔa mëëdan mɛ kualɛ wä yiɛth mɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Kä thɔɔc. Kä Dawan. Dawan mɛ wa yiëk wi̱c jɛ mëëdan kä ram ëë wä na luɔc jɔk aŋa ɛ gat bi cök. Rɛwdɛ gat bi cök ɛ jɛn ëë jiɛn ëë wä cieŋ col. Cieŋ col tekɛ ni kɛ run da̱ŋ tekɛ run dhieec lakin thol bäkɛ lony kä Nathɛr. Cuɛ kɛ wä ŋic kä duɔɔp ëë ŋic ɛ kɛ dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ. Aŋu ɛ rɔl duaar. Kɛ kɔr rɔl duaar. Kɔn dhil lɛk ɛmɛ. Ɛ gua̱n lɛndan kɔn diaal. Kɔn gaat Ki̱i̱r. Ko ɛ gua̱n lɛn, ɛ gat gua̱n Ki̱i̱r. Ci mi la kɔn wä i̱ Ki̱i̱r yɛ ba̱r ku kɔn a ba̱r ni kä raan wa dam ni kɛ Bentiu. La cua ben cuan ni thi̱n kɛ kui̱ story ni i̱ Malual bär naan i̱ jiɛn jiɛn thi̱n. Kä bär par pay kɛ ben ni thiäk ɛn guɔ̱mɛ ca Ki̱i̱r i̱ dap. Ki̱i̱r ɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ ŋɔk. Ram mëë pi̱th kɛ kɛɛl nyɔŋ wut ɛ cual i̱ Dhilɛk. Mëë kukɛ ŋɔak mɛ mi ba dee näk ɛ Dhilɛk jiök mɔ ba rɔk kɛ mut mɛ. Wër dɔɔr kɛ jɛ. Cu ku lo̱ bɛ rɛy jak ɛ. Malual ti pay bi yieth thia̱k kɛ guɔ̱mɛ la ɣöö kualɛ jo̱o̱ny na kä mëë pay jo̱o̱ny kɛ kuk la ben jo̱o̱c, kuk la ben jo̱o̱c kä ŋa̱t. Bakɛ bi yieth kɛ däk pa nɔm ni jämni. Dee Ki̱i̱r cu, Ki̱i̱r in kun a lɛ gaat, Ki̱i̱r in kun a lɛ ben jo̱o̱c kɛn kun ŋa̱t dee Ki̱i̱r cu dap Malual na rɛy bär. I̱ cua dap rɛy bär naan kä Ki̱i̱r naan wëë kä Bentiu Ki̱i̱r an naan. Cu bä kä Bentiu. Ŋäc ci naar la thiecɛ kɛ ɣöö yɛn canɛ ŋi̱eeny rɔ kɛ kac baaŋ ba kac cu lat ba cu accept ni jɛ. Mi ci cu ben ɛ tɛm ɛn thok bat jiɛɛndɛ bɛ yiɛth kä Makal bɛ nyɔŋ ni ɛ ri thɔŋ ɛmɛ. Wëë kä Bentiu. Kɛn gua̱a̱c ilɛl kɔn wi̱c jiɛɛn thi̱n ëë ca Ki̱i̱r dap thi̱n dhɔr Ki̱i̱r kä Bentiu. Yɛn ji̱ Bentiu gaar ciɛ ma luakä na. Nɛy tia̱a̱k ci wä dɔɔr wämɛ cikɛ confuse. Dhɔr Ki̱i̱r wi̱c luaak Ki̱i̱r wi̱c luaak Ki̱i̱r kä Bentiu cɛ ti thi̱n. Dhɔl lat jɔ̱ɔ̱r cɛ ti thi̱n kä Bentiu. Ca i̱ bäŋ kac ni ɣöö nɛnɛ i̱ Ki̱i̱r dap jɛ guɔ̱ɔ̱mɛ kä Malual kä bɛr guɔ̱ɔ̱mɛ kä Itaŋ. Ci rɔ la thiec ɛ bä ji̱n kärɔadɛ biɛ jac biɛ jac biɛ jac bi lɛ jiɛɛn bi lɛ jiɛɛn bi lɛ jiɛɛn. Biɛ jiäk ɛn jal ɛn jäl kɛ Kɛɛr. Cu Kɛɛr jiɛɛn ɛ bɛ lɛ ränh kä Bentiu ba lɛ wä kak ni kä Bentiu. So kɔn lua̱ŋ ɛ rɔ kɛ history ni. Ki̱i̱r ɛ ja̱ŋ kä ŋɔk. So kä ti ci tɔ̱tɔ̱ latdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ history ɛ na ca bath. Rɛwdɛ thuk duëli ɛ dääkni kɛ ca nööŋ gaat Ki̱i̱r mëë cikɛ ben dɔɔr. Ca sideline in di̱i̱l. Ca lar ɣöö di̱i̱l cɛ bi lät. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ bi jiɛɛn banɛ mi cɔal ɣöö ba raan mat mɔt. Citizenship. Nɛy ti pɛl pɛl tëë kɔn ti lɛ ni thuɔ̱k cua citizenship cu kɛn ɛ create. Kɛ tëk in tekɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ta̱mɛ. Mɛn tekɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛn cu cɛr kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cu nɛy ti cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r cu kɛn ɛ ben decide. Ɛ ɣöö nɛnɛ ba mi cɔal i̱ citizenship bi kɛn ɛ create. Nɛy ti pɛl pɛl. Cikɛ nɛy ti la raan gui̱ny ni ɣöö mi ci kuänd jek kɔn nɛnɛ ɛ ŋakɛ ja̱ŋ ŋakɛ ja̱ŋ. No. Kɔn nɛy ti la cɔal i̱ ci ja̱ŋ nɛy ruɔ̱c nɛy te ruɔ̱c nɛy te ruɔ̱c nɛy. Kä nɛy tëë ca mat mɔt. Kɛ mut ciën te yaŋ. Ca kɛ mat mɔt. Kɛ mut gɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö te yaŋ jɛn ci ti diaal ca kɛ ben control. A jɛn kul tekɛ ɣöö nɛnɛ ba kɔn cɔl ci in ja̱a̱n kɛ ɣöö te yaŋ cɛ ŋɔak ben yiath piny ram mi ci ŋɔak yiath piny jɛn na wä wi̱cdɛ mɔ. Kɛ ɣöö gaat te yaŋ a kɛn ëë ci ŋɔak ben da̱a̱k. A jɛ ri̱th ɛn ci ɛn te yaŋ lot ɣöö nɛnɛ cikɛ ŋɔak diaal cikɛ yom bi ri̱t. Ca nɛmɛ cu cɔl kɛ man bi cök kinyɛ ja̱a̱ni. So cɛ ci nɛmɛ man thutdɛ. Jɛn ci cua nya yan. Aŋa kui̱c ɛmɔ. Lakin kä ji̱n bi ɛ bi däk cɔt kɛ nɛ. Kɔn cuanɛ lätni ti ci bi mac kɛ culture kɔn. Ci ɣän dee diɛɛr lim. Kɛ ɣöö diɛɛr in tämɛ go̱o̱kɛ thɔk. Kɔn ɛ history ci bi guac. Nɛmɛ la liɛmɛ yɛn dhɔl diaal ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn wiakä ɣöö biakä gɔ̱r. Mi cä kui̱c kɛ ɣöö research kɛɛliw. La jak ka̱n kɛ mi cä ben lat ɛ jiäk ba wä correct. Ciɛ mëëdan ca lat inɛnɛ i̱ nya ciëëc i̱ di̱t ni jɛn. Dee kulɛ wä di̱t ni jɛn i̱di. Nya ciëëc i̱ di̱t ni jɛn. Ɛ? Di̱t ni nyɛ ko̱i. And then cukɛ nyam mi kulɛ wä nööŋ mëë kula conflict. Ɛ ɣöö cua nyam mi kulɛ wä nööŋ ɛ ja̱ŋ. Nyam mi kulɛ ben ciën ɛmɔ ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän. I̱ ɣän. Bä ku li̱w ɛ jiäk. Ɛ bi dɔm ɛ gaat kä tetni kɛ thil dieel ɛ ka̱n dap kä ku wut mi cɔal i̱ te yaŋ. Kuɛ la ciën ɛ ja̱ŋ. Cua kulɛ la̱th duel cua bi cä kulɛ dap. Mëë cɛ bi cä kulɛ dap. Cu power cu rɔ yath piny. Cu nyam mi cɔal i̱ nya ciëëc cu kulɛ lo̱k. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ yɛn ci yɛn a liŋ tëë mi cɔal i̱ kuur nya thal bo̱m kɛ keek. Cua bo̱m mi ca kulɛ ka̱m nyɛ di̱n. Cu kulɛ thal. Kɛ ɣöö nyamɛ kɛn man ci kɛn ɛ nyier ɛ ɣöö nyamɛ mɛn cɛ gat mɛn cɛ ku dap cäŋ ɛ täämɛ bɛ tekɛ power. Kɛ ɣöö ram mi ci dap cieŋ ca man mɔt kɛ ɣöö te power. Bɛ tekɛ power. Cua keeth kulɛ gam, cu keeth kulɛ mi̱i̱n. Keeth tekɛ thi̱n kɛ ɣöö keeth ŋi̱i̱c yɛn ɛ kä la liam ɣän kɛ ba ka̱n ti tɔt keeth in ci mi̱i̱n ɛlɔ̱ŋ ba kɛ la̱p kä cak. Bi ca kulɛ wä te liɛth mi kurkur. Mëë cɛ jɔɔc ɛ ɣöö cɛ te tuut ca wä näk. Kä nyamɔ ja̱ŋ mi kuur ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ŋäc a that. Cua cu ka̱m bäm. Mëë ca ka̱m bäm. So lot ɣöö cu man di̱t ɛmɛ kɛn nyaatdɛ cu kɛn ɛ lar ɣöö okay kɛ ɣöö ci mɛn go̱o̱r kɔn ɛ jɛ pɛn thi̱n. Keeth ɛ tin ɛ yɔ mi cɛ wä yiëër wëë pi̱i̱r mi ben gua̱n di̱t ni tetkiɛn bi lak kɛ. Mëë ci ku ben kä gaat tɛny diaal, gaat tɛny diaal. Gaat gan tɛny. Cikɛ nyuur ca bäm nööŋ. I mean, ci nyam ku jiɛn wëë pi̱w nööŋ wëë te na lak. Ci man di̱t ɛmɛ kɛn nyaatdɛ cɛ nyaatdɛ jiɛ wä ja̱ŋ ku keeth naŋ. Cɛ wä loc wä nyin thiɔl böm mindan. Cɛ wä la̱th ni keeth thi̱n. Cɛ wä la̱th ni keeth thi̱n. Mɛ cɛ keeth la̱th thi̱n ɔ ci ŋut tëëdi. Cɛ luny jɔk. Mɛ ci nyam min jiɛn cɛ nyɛ din cɛ bäm, cɛ naŋ cɛ thar gɔal. Ca bäm jɛ tëë keeth. Ca wä kä te yaŋ ma ŋuc tuɔɔk. Bäm jɛ jiɛk ɛnɔ. A jɛn ciötdɛ kɛ nyɛ din. Bɛ ci nyɛ din ben ɔ. Mɛ jɛn thiec jɛ jɛ ɛnɛ. Kä ci lɔc nath jiääk kɛ ɣöö ŋundɛ na mi̱eth kɛ keeth kɛ tuut mi kual nööŋni kä ko̱o̱ŋ gat ri di̱t ëë kɔn. Ci te yaŋ ci lɔc jiääk ciɛ wi̱th ka̱n. Ciɛ jɛn lia̱a̱ nyɛ din mɛn walɛ. Tɔ̱tɔ̱ cuan cikɛ ti diaal kɔn a loc thi̱n. Nɔmɔ ŋu a jɛn selfishness. Mi la cual kɛ reel ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ ŋɔak rɛl. Ji̱n ci bi ruac kä ɣöö nɛnɛ mi kɛ ti ci duɔth jɔk kä bi kä bɛ nööŋ cɔt nɛ ba kä mi display. A jɛn word mi dɔ̱ŋ ti yɛn a liŋ tëëk mi cɔal kuur nya thal bäm kɛ keeth a man dɔɔn kɔ. A kɛn te kɛ plot ɔ. Cu kɛn cu lɔ display kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ nɛnɛ i̱ ba kulɛ wen ɛmɛ nak jɛ i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ thi, i̱ cɛ liɛth, i̱ cɛ ŋa̱t, i̱ cɛ bäm thal kɛ keeth. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee gaa jiök ɛ kui̱c ɛ jɛn kuur nya thal bäm kɛ keeth. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö bɛ contradict nɛnɛ ba wä lar nɛnɛ i̱ ci rɛ mi nakä ni jɛ kɛ nyɛɛr. Cua kulɛ display ɣöö ba cu ma liŋ. Ɛ ŋu ca näk ciet ɛ yaŋ ɛ jɛn thätɛ kɛ keeth ɛn. Ɛ kuur nya thal bäm kɛ keeth ɛ jɛn näk ɛmɔ. Tɔ̱tɔ̱ dee kɔn loc thi̱n cieŋ gua̱a̱th. Te yaŋ mëë cɛ nyiŋ kɛ la̱t. Kɛ ɣöö kɛn nɔmɔ kɛn ɛ ŋa̱c. Kualɛ wä pär di̱ŋ ni jɛ kɛ jakä kɔrɛ. Cua kulɛ jakä ɣöö bɛ ŋut tëëdi. Cu power cu bäŋ ka̱m kɛ ɣöö ciek cɔl i̱ man nya ciecä. A ciek mi gɔaa. Ɛ kual a lar yɛ ciöt banɛ kɛ bäŋ gɛr kä gua̱ndiɛn ci kɛn kɛ la̱t. They ci kɛn nyieny kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö man di̱i̱t la jiɛnɛ. Bɛ ku la mac ɛ tuut ɛmɛ yal. Mi nyieny dhɔl cieŋ da̱a̱n kɛ na. Rɛwdɛ bɛ jiɛn kɛ jiökä. Bɛ gaat nyiäŋni kɛ diaal, nyiäŋni nyaadɛ bɛ kɛ nööŋ bikɛ bɛ mi̱th. Gaat mi ci raan pay kɛ jɛ dee bɛ gɛr cɔt kɛnɛ. Tɔ̱tɔ̱ jɛn lan ya jiök tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ mucku ji̱n cu wä do̱o̱li ti ca lat ɛ te yaŋ cu wä lan kɛ ba nɛmɛ däk, ba nɛmɛ däk. Ji̱n tuɔ̱ŋni duɔ̱ɔ̱r. Cä yɛrɛ ma̱a̱ny kɛ gua̱nh diaal. Cɛn täämɛ tëë ram mi ci lo̱k cɛ kɔɔl lɛcdɛ lɛp kä nyin nyaŋ. Nyin nyaŋ mëëdan nɛ nyin nyaŋ wut mi cɔal i̱ ŋuɔ̱th cäm. Ji̱n bi lɛ bi lanɛ ba ciötdɛ mɛ gɛɛr cɔt inɛ. Makuey ɛ Makuey wut mi cɔal i̱ Thɔn Mɛt. Ɛ lɛt kɛ ji̱n muɔ̱ny rɔ lɛt cu lɛ wä däŋ lät nɛɛni kɔ̱kiɛn ɛ ba ciöt nath gɛɛr ɛ ba ŋu gɛɛr. Ɛn tëë ram mi lo̱kä thil ciöt mi lo̱kä kɛ ɣän ŋa̱c ɛn ciöt diaal am pit. Kua pit thi̱n. Bä kulɛ jiɛn ɛ gɛy ŋa biɛw leny kä gɛy ɔ. Ɛ ŋa biɛw leny kä te yaŋ ɔ. Ɛ ŋa biɛw leny kä nya yan ɔ. Nya yan ɛ ciɛ wut kɛ, ɛ man thuk wut kɛ mi cɔal i̱ te yaŋ. Mi cɛ lar ɛ cɛ moc kɛ puɔ̱th ɛ cɛ bless kɛ ɣöö ba na cɔl kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci bi̱i̱dan ca bi̱i̱ nya yan ɔ. Ɛ ŋa maar kɛ jɛ nya yan ɔ. Ɛ wun wial ɛ ka̱n kärɔadɛ kɛ ɣöö man dɔ̱ŋdɛ. Lakin kä kɛ ɣöö kɛ cieŋ mi liŋ rɔ ɛ man dɔ̱ŋdan kɔn diaal. Mi ci man bi cök ci nɛmɛ lɛ ben nyɔk kɛ kɛn ni ɛ ca kɔn cɔl cieŋ ja̱a̱ni. A tha̱a̱ŋ guɔ̱nh ci jɛn la diaal jɔɔc nɛnɛ ji̱n bɔ̱ mi cɛ yiëth kä duɔ̱ɔ̱r köni ci man bi cök bɔ̱ kɛ riɛr ɔ yɛ ciöt man dɔ̱ŋ na gɛɛrkɛ. Ɛ ciöt man dɔ̱ŋ na gɛɛrkɛ. Ɛ ciöt man dɔ̱ŋ na gɛɛrkɛ. Tëë ram dee wä lan ni kɛ wä ciöt mɔ dɔ̱ŋ ba gɛɛr. Gɛy teny ram a kurum kɛ jɛ mɛn dee tekɛ lɔc jiääk mi jɛn i̱ ŋu ka̱n cɔl kɛ jɛ ɔ cɛ mɛ ca waw cɔl ca cɔl ca ŋa̱c cɔl. Ɛ wut mi cual i̱ Tëë Yaŋ thil mi naŋ kɔn thi̱n kɔn gaatkɛ. Kɔn gaat gan gankɛ. Ɛ wut mi cɔal i̱ Tëë Yaŋ ɛ jɛn ɛ bi gua̱n ben bɛ lɔk. Ji̱n bi lɛ wä leny Tëë Yaŋ ɛ nhök gua̱n. Tëë Yaŋ bi wä leny ni ɛ nhök gua̱n. Kä ciɛ guur. Rɛw ti bä ni ɛn tuɔɔk bä yieth raan kä Tëë Yaŋ kä yieth jɛ kä gɛy. Ca yɛ dee jiök bä kä ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi lat yɛn nɛ ba lat ni jɛ lɔcdun. Ɛ jɛn kua̱l la ruac kä ɣöö ca yɛ bi jiök kä te nɛmɛnɛ kɛ ɣöö ro̱l ci in ja̱a̱n mi naan ci mi̱th thi̱n, ro̱l ci in gɛ̱ɛ̱n naan ci mi̱th thi̱n, ro̱l Gaa-jaak naan ci mi̱th thi̱n, ro̱l in la ro̱l ŋa? Mɛ la ro̱l Ji̱kɛny. Ba ji̱ consider. Kɛn ɛ gat diaal däk ca̱r ca wac mëë naan la kɛn ɛ wen ɛn ɛ gat luaak Dɛŋ ciɛn ɛ go̱r. I̱ kɛ ɣöö Dɛŋ gat ra̱a̱ŋ. Mɛmɛ ci Gatluak Mun ɛn li̱w ɛ la leader an kɔn Ji̱kɛny. Ɛ ɣöö thilɛ luɔt mi thil luɔt mi ci bi lät. Cuɛ nyɔk ɛ lät ɛ. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k mëë cɛ ben ɛnɛ ɛ Ko̱k Diaŋ ɛ ciɛk. Mëë cɛ cop ro̱l Akööbɛ mëë cɛ lät kɛ la̱t ɛ pi̱th ni thi̱n. Luɔr i̱ ca lo̱r ɛ tëëdi biɛ jiök i̱ ji̱n jaŋ. Cɛ bi la̱t ko ro̱l la̱t jɔ̱ɔ̱r ca gɛr ni wal ɣöö ram mi ci ben ɛ cɛ mɛ maap kɛ pi̱i̱ kɛ run dhieec. Ji̱n mi ci lɛ ja̱l bɔ ci ta̱a̱ ɛn la̱t kɛ citizenship ciɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee riɛŋ a jɛ ɣöö citizenship. Ɛ jɛn jak raan kä diɛl. Ci tämɛ ram mi ci America, tämɛ America citizen tëë kɛ right kɛ ɣöö bɛ mɛ lät ɛmɛ bɛ la̱t. Jɛn guic yɛn ni Obama kɛpɛ na ŋa̱ckɛ ni gua̱n. Cualɛ Hassan. Barack Hassan Obama. Kä tämɛ cɛ ruec kä America. Ji̱ ram mi ci kulɛ gɔ̱a̱rɛ dɔ̱ŋ ci lɛ ruec kä kumɛ ci mi lat jɛ cɛ ruec wanɛ mɛnɛ cɛ ruec bi lɛ wä lanɛ mi ci experience. A ciɛ ŋa̱c citizenship mi ca ilɛl ca citizenship du gɛr. Kuäär ciɛ bath na ki lɛl na idi. Ɣän yɛn generation ti jɔk ɛ jɛn lɛk cɛ rɛ nɔmɔ ro̱l ci nyɛ ja̱a̱ni. Nɛy tin thuk rikɛ kɛ ja̱a̱ŋ, nɛy tin li̱w thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Lakin kɛ diɛɛl. Kɛ diɛɛl rɛy ci nyɛ ja̱a̱ni. Thil ram mi bi jiök ci bi ruec ɛ nyuäändu. Nyuäändu. Thil ram mi ci jiök ci bi li̱w ɛ nyuäändu kiɛ dualdu. Ɛ jɛn ci ko̱r ci nyɛ ja̱a̱ni bi tɛɛr kɛ jɛ. Kä ci kɔn ŋa cɔɔl ŋak ɛ ɣöö ja̱ŋ la kɔn a cɔɔl ŋak ɛ jua̱c rit. Ci kɔn a cɔɔl ŋak kiɛ ja̱ŋ la kɔn a cɔɔl ŋak kiɛ jua̱c rit. Kɛ juac rɛy tin kɔn, kɛ juac rɛy tin kɔn min kuakä lɔ wä compare kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn la ka guɛc kɛ cärɛ mi kɛ naa. A jɛn kual wä cɔl ŋak cärɛ kɛ juac rɛy tin la ti cuŋ ba ŋa̱cni wä kɛ naa ba kulɛ wä kɛ juac rɛy ba wä ŋak cärɛ bar kɛ juac rɛy. Ala juac rɛl in kɔn kɛ mɛy naan ŋäc yɛn rɛy la tëë juac ti bi ti thi̱n nɛnɛ mi kulɛ wä jäl dɔɔr jäl yɛn bia juac kulɛ wä nɛnɛ cikɛ lɛr rɔ buɔ̱th thar buɔ̱th gaar kä duɔ̱ɔ̱r ti ci naa ti kɛ ŋuni. Mɛ bia kä ben confirm ni thiɛk kɛ juac. Ba wä lɛ na dual kɛ juac rɛt. Jɛn kual a wä ŋak i̱ dual lɛ kɛ juac rɛt, dual lɛ kɛ dual la mɛn na dual kɛ juac rɛt kɛ jɛ. Jɛn compare today. So kä di jiök nɛnɛ ɣän ciɛ ɣöö tëë mi lo̱kä kä ram min latdɛ, but kua ko̱rɛ aŋ ni ɣöö nɛnɛ ji̱n ɛ dhɔran a ca confuse. Da̱a̱ŋ ni ŋuɔ̱t rɛɛk kɛnɛ ŋuɔ̱t da̱a̱ wec. So ŋuɔ̱t rɛɛk ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɣöö ŋak mi luäŋ ɛ ŋɔak bɛ na ruac. So rɛw dee thilɛ ja̱ŋ mi di wä ko̱r rɛɛk dhɔriɛn a ka̱n a kɔn ko̱r rɛɛk dhɔriɛn. Cäŋ kɛn kɔn ci in dup ciɛk in tämɛ ti nɛy kɛ thuk duël da̱ŋ ŋuan ciɛn ci in bi diɛɛr dee wi̱c jiök ja̱ŋdun ɛmɛ lo̱k jɛ. Okay, mi cikɛ ja̱ŋdiɛn lo̱k. Bä a law mi cä tiath mi di̱i̱t la̱t kɛ piny cä ja̱ŋdiɛn wä ja̱ lökä. Bä bi̱i̱ naŋ. Lakin cieŋ kɛ bä wä jiök kɛ mɔ jiök bä bi̱i̱ luth kɛ bä pay kɛ kɛn diaal. So cu lät mi ci nɔmɔ ɣöö nɛnɛ bia jiɛn kɛ ɣöö nɔmɔ cä guic kɛ yɛn cieŋ gua̱a̱ri. Cä rɔm piny kɛ run ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bia jiɛn bi wä yɛn bɛ rɔn jiök ku rɛy gat kuɔth ɛ bar ŋu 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 ŋu. Ci bɛɛrɛ ca bɛɛrɛ mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛ cɛ leny ni bɛɛr ci ja̱a̱n diaal. Cɛ lɛ leny ni bɛɛr ki̱i̱r ɛ ca kac kac ɛ ki̱i̱r ɛ bar kɛ jɛ ruacdɛ ni cɛ lat ɛmɛ ki̱i̱r thilɛ bɛɛr mi ji̱ rɔm ɛ kɛ jɛ. So the same thing kä mi ki̱i̱r ɛ bar kä bi ram mi la gat ki̱i̱r bä bɛ la wä ben wee ruɛy ɛ bar. Kä mi dɔ̱ŋ cä cu ben kɛ la wee ci ɣän ɛ bar ba ɣän kua bar ci ɣän kua bar mi jɛn cɛ ɣöth cieŋ nɛɛr cɛ ɣöth cieŋ guɔ̱ɔ̱r tëë kɔn cä kɛ lɔ cuɔp lɛɛr. Ɛŋu kulɛ jiääk ɔ? Ɛŋu kulɛ jiääk ɔ? Cɛ history mi a cieŋ guɔ̱ɔ̱r ni thieŋ kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ jɛn ni. Cu te gat kɛɛl yɛ jɛn bɛ na ɣöth bɛ kɛ naŋ cieŋ rɛŋ bɛ kɛ naŋ bɛ naŋ ro̱l ɛmɛ cia däk bɛ yɛ ɣöth America mɛ ŋuɔ̱ɔ̱m ko̱n ni ci bi yɔ̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱m. Bä yɛ wuɔth bä yɛ naŋ ni kä Mɛrkɛ ŋa̱t kä ni ciɛ rɛm yɛn kɛ yɛn ciɛ rɛm. Ci na rɔ ku pal piny. Min ca cɛ ku thok mɔŋ cɛ ku ɣän ku ɣän mɔ yɔ cɛ ku cɛ ku bɛl thɔɔc. Bä rɔ ku wɛl mi ɛ bɛl wuriɛŋ bä rɔ wɛl. Bä luny jɔk luny ni jɔk min kualɛ wä ben yɔ min kua ben bä ku ben kɛ ku luny jɔk min ku thiäŋ ben nɛɛrɛ. Ca jiɔ yɔ mi yi ku cop thar jiath ŋa̱t mɛ daanɛ bi yɔ kɔl bi wä kɛ ma jak. Cɛ na thiec yɛ ŋu. Ca wee ko ji̱n barɛ. Yo wee kä thiäŋ garɛ ŋa̱t la diɛl yɛn ɔ. So pal kɛ ni kɛ my friend. Ji̱ käny ni kɔn thilɛ ram mi dee ku jɛ ki jɛn min cual ŋu bee ni kä nuäär. Ɛ ɣöö ca ben decide ɛ ɣöö ba min cual citizenship ca ben create. Ci ji̱ käny stuck thin. A kɔ lar ni dhɔran guɔm mëë guic jɛ kä kɛn ni dee la mun ya rɔm. Ji̱n di yɛ kɛ kuɔ lar kɛn ji̱ gɔal nuaran kɔn mëë guic kɛ dhɔran. Kä mɛn ni cuɔr ma la tuarɛ. Ko cɛ wee guɔ̱ŋ gan mɛ di cua wec lat kɛ tiɛɛl mɛ ram mi thok gua̱n mat yiëë kɛ gan kun mɛn yiëë kɛ kɔ bakɛ yio̱w köör kɔl te dhia̱ny tekɛ dhur muk. Kä ciɛ jɛn tekɛ bi̱i̱dan. Mëë tekɛ ciɛ ja̱a̱n dɔ̱ŋ kui̱ jɛ mëë ku ciɛ gar kuɔth ni te kɔn. Kä mi lat puɔ̱nydɛ jɛ yɛ ja̱ŋ. Ko jɛn guɔ̱ŋ gan mɛ cua rɔ lat kɛ tiɛɛl mi ram mi thok gua̱n mat yiëë kɛ gan kun mɛn yiëë kɛ bɔ bakɛ yio̱w köör kɔl te dhia̱ny tekɛ dhur muk. Ci ka liŋi. Lakin mi ci cop kä lɛn dan lɛn ji̱ kɛny ba ci consider ɛ jɛn kua pɔl la kua la consider ɔ. Ɛ ci waŋ. Ɣɔn ɛ bɛ bi wër jiöŋ kɛ kɔŋ cuɔr ɛ lɛ bɛ ɣöth. Cäŋ mɛ guic wi̱i̱ na ci na wi̱i̱ kɛ ɣöö kɔŋ cuɔr ɛ lɛ ɛ yɛ wut ci ja̱a̱n. Wi̱i̱ na kɛ ɣöö kɔŋ cɛ tɛmi cɛ dui̱r mi lo̱k ji̱ kɛny. That's it. Ala mɛn bi dui̱r ɛ jɛn ba ji̱ ja̱c kɛ jɛ. So ɣän ɛ jɛn go̱o̱rɛ bä ruac ɛmɛ bä la̱t yɛ. Thilɛ mi lo̱kä kä ji̱. Ɛn kua ko̱rɛk ni ji̱ kɛ jɛ. Ci mɛn cä ruac kä duŋ ka̱n tin ci tëë ci ca liny. So kɔn mi teni kɔn ca radiɛn ca nyɔk mɛt kɔn tämɛ. I have to correct. Ku lar lɛ sɛy mi ca lo̱l ca nyɔk kueny kä ti kä kɔm. Ma bä thiec ɛ ɣöö kä ɛŋu mi dee kɔn kɔm rɛw ka̱n kɔn ji̱ lo̱ŋ cuk. Ciɛ dääk. A correction kä ɣöö nɛnɛ jɛn dääk la da̱a̱k kɛ ŋɔak kɛ jɛ. Ca lo̱l, ca da̱k dup, ca kɛ dee nööŋ kä ka̱a̱n ti lo̱ŋ cuk. Wi̱i̱th in ka̱a̱n in dan bä ca dee rɛ mɛn te kɔ ji̱ cieŋdan kɔ̱kiɛn thi̱n ca dee wä bi kɔn a li̱t. Ba cuɔl dee päl, ba wut mi la cual kɛ, ba wut mi cual ga̱a̱c pɔk dak ba päl. Kä yɛn nɛy ni ku te kä leadership. Ba wut mi cual tuul li̱t kɔŋ ba päl. I̱ banɛ kɔm ni diaal banɛ kɛ ka̱n kä Makal. Ya ben kä county. A jɛ ri̱th ɛn dɔ̱ŋ ku kɔn kä ŋa̱t ila käm ciɛ rɛŋ ɛn tämɛ. Lo̱kɛ ni kɔn. My friend, lo̱kɛ ni kɔn. A correction of leadership. A dääk kɔn. A jɛ ri̱th ɛn ciɛ rɛŋ cikɛ puɔ̱n ni kɔn. A jɛ ɛn cɛ ku lo̱c cop bä yɔɔk kä state. Bɛ jɔɔc bä mɛ cɛ dee jɔɔc bä cikɛ kuak state diaal dee cakɛ dee ma̱tkɛ. Ɛn la kɔn dee lo̱k lo̱k. Ca lo̱k kɛ ni ram mi ca kuany. La lat kɛ ni ɣöö kuän ca da̱a̱k kɛ jiɛk. Mi kui̱ci jɛ kɛ thok nuääri. Jiök ni kuum min te kä system mi ɣöö kuän in ta̱mɛ ci da̱a̱k kɛ jiɛk. Ci ŋuan ni ji̱ kɛny ti la cual kɛ ji̱ Nathɛr ti dɔ̱ŋ mi ca ɣöö jɛ kɛ ji̱ Wulaŋ bakɛ cɔl kɛ ji̱ Wulaŋ. Kɔm ni ba̱ŋ kɛl mi kɛn ji̱ Nathɛr ɛ. Ɛn nɛn wi̱i̱ thi̱n. Wi̱i̱ thi̱n Makal kɛɛliw. Ko ci lar tämɛ cɛ ja̱a̱ŋ te ni kɛn kɛ ram kɛl. Kä national level. So ti cay ni kuuma ni tekɛ baaŋ. Mi ca kɔm ni, mi ca kam kɔn ji̱ kɛny diaal lot dee kɛ thiec. Cɛ lon wä ci na rɔ da̱a̱k. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mi ci lat. Cuali ji̱n cam jɛ ji̱ ram mɔ. Kä ca bi cua duɔ̱ɔ̱r cua jek ilam mi wi̱i̱ jäŋni blackmailing. Ca dee la ka̱mi kɛ ɣöö cäŋ lɛl la̱ni election ca i̱ dee moc kɛ vote kɛ ɣöö ji̱n bi wä la̱ni blackmailing ala ɣöö nɛnɛ bi wä go̱r rɔɔdu kärɔadu. Bɛ jɔɔc i̱ cirɛ mi ca i̱ dee ka̱m ci kɛ ɣöö ci interest nath ci bi wä represent. Interest mi ci dee represent a ji̱n ŋa puɔ̱nydu. Ni kä kɔn cieŋ dup interest mi ci dee represent kä cieŋ ja̱a̱n ma ci cieŋ dup bä nhɔk. Kä kɔn ji̱ gɔal ni jɔ̱ɔ̱r duunda kä ɣöö ram mi di̱i̱t in tämɛ. Mi ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r cieŋ kä ka̱n ji̱ gɔal in jɔ̱ɔ̱r kɔk kɛn ka̱n wä jiök in tuɔɔk dhan kɔn ji̱ gɔal in jɔ̱ɔ̱r jɛ nɛ kiɛ kɔn ji̱ gɔal gat kuɔth ma ca bi nhɔk ba nhial gat kuɔth bɛ ba wä nhial a wä jɛn bi duɔ̱ɔ̱r lat. Kɛ cieŋ tëë mi ci wä tiam ni jɛ ba ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r däk ni jɛ. Di rɔ kulɛ wä pal nhiam na lat jɛ nɛnɛ in a ruac kulɛ ci kulɛ ŋu nɛ mɔ. Ca lat ni jɛ. Ca lan ɣöö lo̱k kɛ puɔ̱ny lam, ca lan lo̱k kɛ puɔ̱ny wurɛ mi cɔal i̱ Gatwec May. Ca lan ɣöö lo̱k kɛ ŋa Kuoth Col. Ca lan ɣöö lo̱k kɛ Kun Puɔc, ca lan ɣöö lo̱k kɛ Dɔlɔr. Lakin ca duɔ̱ɔ̱r da̱a̱k kɛ jiäk. That's a question. Ni ji̱ ji̱ ka̱ny mɔ, liŋɛ gɔaa, liŋɛ ku understand mi latdä. Kiɛ mi dɔ̱ŋ ci yɛn liŋ ca lat. Wa thi̱n leadership ci rɛ mi kɔm ni kɔ ci kɛ naŋ dhɔr kɛɛl. The same thing wä ba kɔn bi thiec ji̱ Makal kɔ̱kiɛn. Kɛ mi cakɛ represent kä national level. Lot wä ba bi kɛn wä thiec. Mi ram mi ci thiec, my friend, cu bo̱o̱du yäk kɛ jɛ. Kɛ ram mɔ bɛ guic ɛn rɔ. A kɛn ku yɛn lɛ guic ɛn tämɛ lɛ kɔr diaal bɛɛli tin ɛmɛnɛ, tin ɛmɛnɛ. So kä kɔ kɔn thilɛ nɛy problem. Finally, kɔn nɛy te kä kumɛ. Ɛ wur mi cɔal Kiir te cɔcɔ. Nhɔk ɛ wur mi cɔal i̱ Dak Dup, nhɔk ɛ Lambert, nhɔk ɛ Ezekiel Lol. Ɛ interest kua̱r. But mi cɛ kɔm ni ben nɔ gua̱a̱k kɛɛl kɛ ɣöö ci interest di̱t ba yɔɛ kä kuäärä ɛ. Ci da̱a̱k ɛ jiɛk. Kɔn ji̱ Loŋ Cuk, ci Dak dee ben, ci Marwuɔn dee ben, bi Yual Ŋundɛŋ ben, bi gat mi la cual kɛ Buk Lul Jɔak bi nyɔk no̱o̱ni bä, bi Tut Bol Can bi nyɔk no̱o̱ni, i̱ kɛ ɣöö ɛ kɛ liŋ yɛr ɔ tɔ. Ma bakɛ te riɛk din. Kä ka̱a̱n ti kä Loŋ Cuk. Ko̱n tämɛ kɔn ci Thiäŋ, cikɛ te piny, ci Ciɛrɛŋ cikɛ te piny, so lot ɔ ci kuɔmä da, mi tekɛ nɛy, ji̱ kuɔmä, cikɛ te baaŋ. Da̱a̱ dɛɛk, mi lat yɛn nɔmɔ. Ɛ dee raan wä celebrate, bi wä celebrate, bi rɔ a yɔk inɛnɛ, in te jiɛc nath kɛ bɛr. Ku la kui̱da kɛ kar nath kiɛ kui̱da kɛ ŋu. So ɣän guɛɛ jɛ nɔmɔ, ɛ jɛn latkɛ, ciɛ kac, ca lat, ɛ ɣöö jiök ɛ kumɛ ɣöö nɛnɛ dɛɛk ca da̱a̱k ɛ jiɛk. Kɛ ɣöö ni kɔn kä Makal lot ɣöö nɛnɛ mi ca ŋa̱c in bieyni diaal cikɛ ben kä kɔn ŋɔn ji̱ kɛny. Lot ɣöö dee na gak kɔn cäŋ ko̱r dee ko̱r cop kɛ ɣöö kuän jɛn tɛɛr kɛ mɔ jɔɔk kuän yɛn ku lɛl lam very simple jɛn kuän tɛɛr kɛ mɔ. So käkɛ, bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ, mɛn tin diaal kɔmɛn ni kun cieŋ kɛ bi lɛ loc. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thil mi la lat täm bi yɛn ɛ nhɔk. Duŋ ni ɣöö ɛ ruac Kuɔth i̱ lat ɛ thuɔ̱k, bi thuɔ̱k yɛ kulɛ ja̱ lɔr. Kɛ ɣöö community dan cɛ bath, cɛ thil thuɔ̱k ɛ lɛl go̱o̱r ɛ latkɛ. Ɛ wa kä kac mi cɛ di̱t. Ɛ jɛn in lɛn nyuɔn ba̱nyɛ kɔn. Kac mi cɛ di̱t. Ɛ jɛ la na wi̱i̱ anɛk. Kɛ ɣöö thil thuɔ̱k ɛ näk na. Mi la tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thuɔ̱k. Lakin kac ɛ jɛ la na wi̱i̱ anɛk. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ jɛn tɛɛr kɛ mɔ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn tɛɛr kɛ mɔ. Thilɛ kac mi la tɛɛr kɛ. So kac la näk ni na, ko la na naŋ kä direction mi dɔ̱diɛn. My friend, wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ go̱r bi naar pɛl. Pɛl, ɛmɛ la la̱t kɛ 1 minute. Ala pɛl ca lɛn ŋɔak mi ji̱n pɛl inɛnɛ ku ŋɔak wä la̱t. I̱ kɛ wä ba wä pɛl i̱. No. Ci ruacni tëë ca lat kä gua̱a̱c ca sermon duŋ Honorable Lam thi̱n. Cikɛ gɔw, mostly. Kä ŋu ɛ ji̱n yɛ ɣöö i̱ pɛlɛ, i̱ bä kulɛ wee pɛlɛ na. Pɛl from today, don't use it as a tool. Lanɛ mal lät yɛn i̱ ciaŋ. Kɛ ɣöö pɛl na, ɛ mi la mal ɛ ŋickɛ. Kä mi ca ŋic ɛ wä ji̱n pɛl ni raan, la wi̱i̱ a wä too much. Mi go̱o̱r ɣöö bia ram mi gɔaa, cu duɔ̱ɔ̱r lät kɛ pɛl. Lätni duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k. A ba ŋa̱c iŋak la thuɔ̱k a latdɛ. Jɛn kui̱ny la guic ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ci nɛy ti ŋuan mat. Ruun mi wa wä define ɛ ɣöö nɛnɛ kiɛ wa wä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ lat i̱ jɛn gɔaa ni jɛn ɔ bi nɛy diaal bikɛ wä thi̱n. Lakin mi wa ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n la gulɛ pɛl ni na. I̱ köö ba mi gɔaa lat i̱ ba kulɛ nhɔk i̱ köö bi cuɔ̱ŋ nhiam nath. I̱ köö lat i̱ duŋ kackɛ kɛ pɛl. Run wa ŋa̱c bi thil raan. So nɔmɔ dee lat yɛ, bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ. So kä mi tëë mi ci guic ɛlɔ̱ŋ. And then bi lɛ lat bä kɛ puc bä dɔ̱ŋ dee lat tëë mi ci lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac ɛmɛ cɛ ɣä ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ. So jɛn ɣöö bi lɛ loc bä kɛ kɔ̱c lɔaac kɛ thil ram mi la pä, thil ram mi tekɛ cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. La jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lɔcdi jiääk dee duɔ̱ɔ̱r lat jiääk. Ci ɣän ɛ jɛn ɛ guic ca nɔmɔ lat jiääk. Mi ci guic bä ca lat jiääk. So pälɛ lɔcdi piny bä bi lɛ loc. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic ji̱ dee na gɔaa kɛ jɛ. Ɛn lat in ɣöö nɔmɔ ci ciaŋ mi gɔaa mi dee kɔn naŋ. A ciaŋ mi jiääk mi dee däŋ na kä piny. Kömi ku ɣöth kɛn ja̱a̱ŋ kɔn diaal in kɔn bɛr kɔn in canɛ ku ben kɛ colonize kɔn ji̱ kɛny. Canɛ kɛ mat kä citizenship. Guic ciɛ bɛ la success kä ji̱. Kömi kɔk jiɛn yɔk kɛn bɛr diaal bikɛ ɣöth. Okay, mi wä bɛr jiɛn. Bɛ lɔ̱ŋ ŋɔaŋ ɛmɛ bi com ni thok duël muɔɔr bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ ben, bikɛ ben däk. Puɔ̱nyni bä dɔ̱ŋ ba i̱ cu joc. Kɛ dɔ̱ŋ ba wen ni ji̱n muɔɔr ka̱n kuɔn bul ɛ puɔ̱t. Kä ram ka̱n bul man puɔ̱t cɔal jɛ gat lom ŋä. So lot ɣän nɛ nɔmɔ bɛ kɔn naŋ ŋu, bɛ kɔn naŋ kä lany mi bec bec mi bi kɔn däk piny. So ɣän kɔn wanɛ kä ɣöö nɛnɛ gat in bi kɔn luäŋ ɛŋa rɛɛk. Mi wä kɔn wä muɔt wec bi kɔn wä lat kä ɣöö nɛnɛ ci ɣöö ŋak jiäkɛ. But ba naŋ ɣöö gat mi ca man mut kä ca bul man puɔt ɛ jɛ la ka̱m kɛ mut ɔ. Ɛ clear nɔmɔ ciɛ duundä mi ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ design guayɛ ba ɣöö bɛ te mut bi na ruac kɛ jɛ. So ɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛmɔ. So mi rɛɛk guɔ̱ɔ̱mɛ banɛ ben kä ɣöö nɛnɛ ŋak ɛ ŋu cɔal ɛ ŋak ŋu ti la lɛt kɛ ti dee dhɔr gaŋ kɛ kɛ. Mi wi̱i̱ dhɔr lep wee ŋa bia lan wee dhɔr ɛmɛ thilɛ rac kɛ dee duundɛ lat. I̱ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ dee lat. No ba i̱ guic ji̱n ji̱ ram ɛ reel. La ɛ liŋ ŋɔak. La ɛ liŋ ŋɔak la nhɔk ni wee mi cɛ duɔ̱ɔ̱r jek. Ɛ jɛ ram la yɛn a cieŋ liŋ kɛ thoŋ li̱n i̱ selfish. Selfish ɛ ram reel mi nhɔk ni wee bɛ duɔ̱ɔ̱r jek ɛ la jɛn. Cɔal i̱ selfish. Kɛ ɣöö mi ci dee go̱r rat in bɛ tekɛ kɛ mi dee jek i̱ kɛ ɣöö cä duɔ̱ɔ̱r jek i̱ cɛn ŋak go̱r. So ji̱n selfish. Ɛ jɛ ruac in cä la̱t imɔ. Mi kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱r kɔn ci ja̱a̱n kä ci rɛŋ duɔ̱ɔ̱r dee jek i̱ thiäŋ dee jek kä kɛn kɛn ɛ lat. Ma kui̱c kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kä mi canɛ lar bä kɛn kɔn i̱ car ma kɛ kɔn selfish kä community. A ji̱n i̱ dhen ku kɔn la go̱o̱r banɛ kɛ ka̱n ni kä county a wäni kä ŋa̱t ni a wäni ni kä dɛɛrɛ ni kɔn. A cɛ waŋ lɔcdu mɛn ji̱ mɛn yɛn liŋ video dhin mɛ liŋ ɛ gɔaa. A bi lɔcdu pal piny kä bi wä nyɔk kɛ kuën. Mɛ cä la̱t kɛ waŋ lɔaac mɛn yɛ la̱th gɔl kä wër kä ŋuɔ̱t tin dee kɔn kɛ yieen ruec wec. Kä ŋuɔ̱t tin dee na lar ba lar ɛn ɛmɛ gatda ɛ jɛn te wi̱i̱ kɔamɔ. Mɛn yɛ guic ɛ ɣöö dee wä lar ɣöö ci nɛy duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɔn ka jaak. Dee ri guic dee na kɔn bin ɛ ci dee ku lar ɣöö ni nɛ kɔn ɛ. Okay. Mi cakɛ kulɛ wä ka̱n ɛ la ɣöö ban in lam böth kɛnɛ wut.